A ser extraordinario urgente, se trae al pleno e despois se dá cuenta a la comisión a la que teña que ir. Ben, pois, damos comezo entonces a esta sesión extraordinaria e urxente do mes de setembro, por aprazamento do que sería ordinario. Vamos votar antes da urxencia, non? Ben, votos a favor da urxencia, apróbase por unanimidade, e pasamos entonces ao primeiro punto da orden do día. As camiones están todas, sí. Vale. E o primeiro punto da orden do día é a aprobación de actas anteriores. Vamos a presentar 4 e 13 de xuño de 2015. Dase conta todas as actas, aprobación das actas. E pasamos á primeiro punto da orden do día, que é unha proposta da alcaldía, aprobación provisional de crédito extraordinario 3/2020 e aprobación de subvención nominativa. Ten a palabra a concelleira portavoz, Charo Varela. Boas noites a todos e a todas. Bueno, como todos sabemos, a emerxencia do COVID, a crise sanitaria xerada polo COVID, deu lugar a unha paralización da economía pois en todos os sectores e, evidentemente, o sector do mar, o sector extractivo, pesqueiro da Pobra, pois sufriuno pois especialmente, non? Supuxo para eles pois unha merma nos ingresos, porque parte dos ingresos lle derivan directamente da lonxa, non? E o feito de que, bueno, non houbera movimento, por exemplo, no tema no sector da restauración, pois mermeu moitísimo pois as súas contas. Son moitos os gastos fixos que ten a cofradía e ademais, bueno, pois, moitas problemas e facturas que pagar e problemas que atender, non? Fan un relato, e creo que todos somos conscientes, da situación que vive actualmente a Cofradía de Pescadores da Pobra e a necesidade que ten dun apoio económico. E por iso que se puxo en contacto co Concello da Pobra, pois, buscando de algún xeito pois, o apoio pois, a través dunha subvención. Traemos a este pleno, a aprobación plenaria, que así como se ten que aprobar, pois un crédito extraordinario por importe de 70.000 euros, precisamente para gastos correntes, non, da cofradía de pescadores. Gastos que ten que ver co, pois, gastos de persoal, de mantemento, de arrendamento de instalacións, arrendamento de maquinaria, poder acometer o mantemento pois, de a maquinaria que usan habitualmente, non? De feito, teñen en algún caso, non poden salir ao mar por ter un motor estropeado e ter que afrontar unha factura de 14.000 euros. Esta subvención, que sería nominativa, pois se pagaría con cargo ao remanente de tesourería. Estamos falando de 70.000 euros e, bueno, témolo para aprobación polo pleno da corporación. Ben, ten a palabra o concelleiro do PSOE. Hola, boas noites. Ben, pois, como Partido Socialista, e tras a lectura da memoria presentada pola cofradía, na cal se pon de manifesto que están a atravesar unha situación económica complicada e precisan axuda, entón, bueno, ante a notaria incompetencia outra vez da Xunta de Galicia de tomar medidas, de non tomar medidas neste asunto, nós tamén vamos a asumir a responsabilidade de votar a favor desta proposta. Ben, ten a palabra o concelleiro do BNG. Boa noite. A nós parece traer esta moción a debatir e a someter a votación, pois nos parece que é un moi bo xeito de comenzar este pleno. Nós, dende que tomamos posesión dos colectivos cos que máis nos levamos reunidos é ca Cofradía de Pescadores de aquí da Pobra do Caramiñal, e sabemos que está pasando un momento crítico que vén dado, entre outras moitas cousas, pola crisis, crisis sanitaria que estamos padecendo e que ao mesmo tempo pois vai a provocar unha crisis económica forte. E como xa dixo a portavoz do goberno, de que maneira, pois digamos que atinxe a cofradía. Vamos a ver, a cofradía decimos que a situación é crítica polo que nos comentaron eles. Eles neste momento os ingresos, unha parte importante dos ingresos parte dun porcentaxe das transaccións comerciais en lonxa, co cal lle baixou, porque lóxicamente non teñen venta, pechou a hostelería e non tiñan a quen vender. Ao mesmo tempo tamén se ven que teñen un personal, teñen bastante personal, que é o que lle ocupa a maior parte do orzamento do gasto corrente polos múltiples servicios que dan aos asociados. Como tamén dixo a portavoz, teñen unha avería, neste momento teñen o barco averiado, co cal lle impide facer labores de vixiancia e tamén lle impide, pois, por exemplo, recoller as algas que invadiron os bancos marisqueiros este verano. Teñen proxectos que non poden incluso financiar porque polo retraso que hai no cobro de axudas e subvencións da Xunta de Galicia, como pode ser comprar cría para sementar ou como pode ser comprar áridos para botar, pois, por exemplo, no Banco da Ribeiriña. Entón, a nós, por todos estes motivos, consideramos que é importantísimo, e para eso estamos as institucións, que en estes momentos tan duros e difíciles, pois, temos que axudalos de algún modo. Polo tanto, nós imos aprobar ou imos votar a favor desta axuda, desta subvención nominativa para a Cofradía de Pescadores. Ten a palabra o portavoz do PP. Bien, buenas noches. Bueno, creo que estamos de acuerdo todos en que entre as circunstancias especiales y excepcionales que vivimos sanitariamente y que al final van a tener una repercusión económica y social muy importante, creo que va a cambiar muchas vidas y muchas circunstancias en todos los sentidos y en todos los ámbitos. Hay que tomar algún tipo de medidas para ayudar sobre todo a mantener todas las asociaciones, instalaciones y sobre todo el tejido asociativo que tenemos en nuestro ayuntamiento, que además es el reflejo de nuestro día a día. Dicho esto, nosotros nos gustaría que se nos aclararan ciertas cosas en cuanto a la propuesta de ayuda que se nos plantea. La ayuda básicamente es para gastos, se pone aquí, para gastos corrientes de personal y de algún tipo de reparación, como bien han dicho antes los otros restos de los portavoces, pero nos gustaría que, ¿por qué 70.000? ¿Por qué no 50? ¿Por qué no 80? Y nos gustaría que nos aclararan las distintas reuniones, las conversaciones que han tenido en las distintas reuniones mantenidas con el señor alcalde, como manifiesta la memoria que presenta la cofradía, porque me supongo que de ahí es de donde saldrán los números. Es decir, nosotros no nos oponemos a ningún tipo de ayuda, entendemos que realmente todos los sectores hay que ayudarlos, ya habíamos planteado cuando fue el principio del COVID que había que ayudar a todas las asociaciones, pero sí que nos, como responsables sobre todo del esfuerzo económico de todos y cada uno de los vecinos que contribuyen a las arcas municipales con sus impuestos, pues creo que tenemos que ser al menos exigentes en saber en qué se va a emplear el dinero, que nos lo manifiestan en su memoria, pero también el porqué de las cantidades que aquí vamos a aprobar. Yo es una de las dudas que tenemos, ¿por qué 70, no otro importe, y a qué se va a dedicar? Bueno, a qué se va a dedicar? Pois, bueno, empecemos por aí. A que se vai a dedicar queda claro, eu creo que na proposta que se presenta, non, por parte do goberno, e que ten que ver con todos os gastos correntes, desde persoal, poñíamos, por exemplo, ahora mismo un motor que non funciona, proxectos que teñen que ver coa limpeza da ría, non? Para poder levar a cabo o seu traballo, pois nas mellores condicións, sobre todo para que sexa óptimo. A cantidad de 70.000, pois, nas distintas reunións que se tiveron e que tivo o alcalde coa cofradía, chegouse á conclusión de que a cantidade necesaria sería en torno a esa cantidade, 70.000 euros. Podían ser 50? Probablemente, e probablemente pois, serían insuficientes para pois facer frente a todos os problemas que teñen, e probablemente ni siquiera sexan suficientes. Xa veu aquí a este pleno en outras ocasións os problemas graves que ten a cofradía dende hai moitos anos, que teñen que ver co problema que tiveron ca desaparición con parte dos produtos, non? Por exemplo, ahora mismo que se traballa a navalla e a xapónica, non? A cofradía está nunha situación de crise ahora mismo agravada desgraciadamente por parte do COVID, ou debido ao COVID, pero que é unha situación que vén arrastrando durante anos e para que a Xunta de Galicia pois non lle dá pois solucións. É moi importante para o noso concello. Viven da extracción, non? Non? Do sector primario extractivo viven moitas familias, desgraciadamente cada vez menos. Desgraciadamente cada vez menos. E ademais é un sector importantísimo, un sector primario que debíamos pois mimar e intentar pois que se desenvolva o mellor posible e que teña futuro, non? E probablemente tamén moi desatendido por parte da Xunta de Galicia. 70.000 euros, pois é a cantidade a que desde este concello se pode asumir e que ademais o sector vai xustificar. Vai xustificar con facturas en base aos criterios que aquí establecemos e que aprobamos neste pleno. Polo tanto, bueno, consideramos asumible e consideramos que era necesario unha cantidade que ademais, se miramos os datos que presenta a confradía, pois son 260.000 euros que asume anualmente o gasto corrente, pois está en torno a, pois a que un tercio da, un pouco máis, non? Un pouco menos dos gastos que teñen. Mira, tiveron en ERTE traballadores. Non solamente se reduciu a cantidade que ganan por tema da lonxa, sino porque ademais a xente deixou de ir a mariscar e polo tanto deixou de pagar as cuotas, o sea, deixou de pertencer á cofradía, non? E esas cuotas que pagan os mariñeiros e as mariñeiras, pois, evidentemente, pois axudan, bueno, son imprescindibles para que a cofradía, ese tecido asociativo tan importante do que vostede fala, pois poida funcionar. Polo tanto, oxalá puidéramos empuxar a cofradía con incluso algo máis, non? Son máis de 100 persoas as que traballan diariamente no mar. Cento e pico no marisqueo. E ademais se multiplica cando falamos de pesca, non, Iván? Ben, como eu efectivamente estive presente nas reunións en todas elas, para maior abundancia no que as explicacións que de dar a portavoz, non se recolle todo, claro, no estado de gasto. Hai máis gastos a maiores que deixaron de facer, algúns moi importantes, non? Como son as tarefas de rexeneración dos bancos, a da vigilancia xa está aí comentado. Por desgracia, o parón podía ter un significado incluso non un beneficio, pero bueno, podía compensarse porque o banco se rexeneraría e, sin embargo, non foron capaces de exercer as tarefas de vixilancia, o furtivismo pois, afectou moitísimo aos nosos bancos e pois, foi unha desgraza, non? Que se situación que non podemos permitir que permanezan desa maneira. E pola caída pois, de ingresos, o pago de persoal, non son capaces de facer fronte. En todo caso, creo que temos que enfrontar este tipo de axudas como non definitivas, como vexamos realmente o resultado que teñen para o ano que ven, si volvemos a falar con eles, ver si reflotaron e si non, pois se pode incrementar ou darnos por satisfeitos e satisfeitas e deixar con esta axuda puntual deste ano 2020 tan nefasto, non? Ten palabra o portavoz do PSOE? BNG. Sí, bueno, nós, como ben dixen antes, pois levamos xa varios meses tamén, como BNG, mantendo reunións ca cofradía, e sí, pois nos foron debullando todos os problemas que teñen, que xa pois o fomos nomeando na miña primeira intervención, non? Pero, non sei, neste momento vamos traer deste pleno tamén axudas para outros colectivos, incluso axudas individuais, que consideramos que son axudas moi puntuais que veñen dado pola situación de pandemia e de crisis na que estamos. Sin abondar xa para que van ser adicadas, porque lóxicamente eu penso que que mellor que a cofradía, non? Para saber pa o que ten que adicar, eu sí creo que hai que facer fincapé en dúas cousas. Primeiro, o tema das subvencións, pois solicitar que sea áxiles no pagamento da subvención, porque isto moitas veces tamén incrementa a crisis dun propio colectivo, porque ben sabemos que despois a maioría dos colectivos se teñen que debedar, teñen que pagar xuros porque a Xunta, por exemplo, está pagando a máis de un ano as subvencións concedidas. Ou, por exemplo, non son capaces de acceder a outro tipo de créditos como o do IGAPE, porque lles exixe un aval que a FIGAL non lle dá. Entonces, pois decir que para adiante co este tipo de axudas e que ogallá supoñan cando menos un alivio para un sector tan importante no noso concello como pode ser o sector do mar. Ten a palabra o portavoz do Partido Popular. Bien, nosotros sí lo que queríamos era poner de manifiesto nuestra solidaridad y el apoyo a la cofradía como una institución importante de nuestro concello y como un pilar de desarrollo y crecimiento económico, donde trabajan más de ciento y pico personas, son más de ciento y pico personas las que viven de ellos, viven de la explotación de los barcos marisqueros y de los recursos pesqueros de nuestro municipio. Pero sí que creo que realmente lo que carece esto, través de un proyecto. Yo creo que las ayudas tienen que ir concretadas, no a gastos corrientes. Es cierto que la situación puede venir o no sobrevenida, puede tener varias variables, pero creo que lo importante es ayudar a las instituciones cuando necesitan ayudas, pero también lo que creo es que esas ayudas tienen que tener un fin, una reestructuración interna si es necesario adaptar la estructura a las necesidades del mercado, a un apoyo a algún tipo de proyecto como puede ser la plantación de semilla o la arena, lo que sea. Pero tiene que tener un cierto, más que cubrir gastos, tiene que ser un instrumento de crecimiento y apoyo. Y eso es lo que nosotros entendemos que carece de la ayuda. La ayuda está muy bien, los 70.000, seguimos sin saber el por qué 70 y no otro importe, no sabemos de dónde sale, porque lo que sí es cierto es que nosotros hemos pedido otros datos a la cofradía, los cuales hoy le agradecemos que nos hayan facilitado, y la diferencia de ingresos del año pasado, del 1 de enero del año pasado a 1 de agosto, y el mismo periodo de este año es de 13.000 euros. Es la diferencia de ingresos que ellos han tenido del año pasado a este año. El personal, pues hoy es el mismo, es cierto que han tenido personal en el ente, que lo ponen en su memoria, con lo que supongo que los gastos han sido menores. Entonces, y es cierto que su cuenta de explotación del año pasado ha sido positiva, igual que hace 2 años. No es un tema de juzgar aquí el conceder o no la ayuda, pero sí que creo que tenemos que ser responsables con los recursos de los vecinos. Entonces, bien, a lo mejor lo que necesita es algún tipo de asesoría de alguna consultoría para mejorar su gestión interna o mejorar la explotación, independientemente de que ellos lo sepan, a lo mejor necesitan ayuda externa, pero creo que debemos de ser algo más exigentes que solo poner a disposición de las asociaciones dinero a cambio de nada. Lo que tiene que tener es cierta base documental, el por qué llegamos a esa conclusión, por qué tenemos esta necesidad y en qué vamos a emplear. Porque la realidad es que nos podemos encontrar, como bien anticipaba el alcalde, es que a lo mejor el año que viene nos van a pedir dinero. Y creo que haya esto, y nos puede ocurrir incluso a otro tipo de entidades, sea recurrente. Y está bien que ayudemos y seamos solidarios con todo el mundo, pero creo que también lo que tenemos que ser responsables con el dinero. Entonces, las ayudas y las subvenciones tienen que tener un fin. Si es para cubrir gastos corrientes, pues estupendo. Pero nos encontraremos que el año que viene, en situaciones similares, estaremos en la misma situación. Y lo que creo que nuestra responsabilidad pasa a mayores de ayudar y solventar un bache puntual, analizar la situación. Y a lo mejor llegamos a la conclusión de que hay que tomar otra serie de medidas con apoyo, con ayuda o incluso con otro tipo de medidas. No estamos en contra de apoyarlo, incluso vamos a votar a favor de ello, pero creo que lo que carece esto es de una memoria realmente concreta de dónde se va a destinar el dinero y el porqué. Si ustedes sin aclararnos el porqué del importe, es cierto que es para gastos corrientes, lo sabemos, para reparar un barco, también lo sabemos, nos lo ponen ellos aquí, nos dan descripción de todos sus gastos laborales. Nosotros hemos pedido su cuenta de explotación y la diferencia del año pasado este son de 13.500 euros, que es cierto que es una diferencia significativa, es un 28% y menos, como me supongo que el 95% o más de los negocios de nuestro municipio. Probablemente en su caso a lo mejor está más agravado por sus circunstancias estructurales a nivel de personal, por eso han tenido que acometer un ERTE, por eso han tenido, pero nuestra opinión es que tenemos que ir más allá de una ayuda puntual, porque esto puede perdurar en el tiempo. Creo que tenemos que ser más exigentes en estas cosas. Y sobre todo más exigentes por el tema del control del gasto, que es importante, creo yo, como un instrumento de ayuda para que las asociaciones de nuestro municipio tengan una viabilidad y una salida final del túnel. Porque de poco nos sirve probablemente apoyar gastos corrientes si esto el año que viene vuelve a ser lo mismo. Todos los años vuelve a ser. Llegará un momento que no podremos ayudar o no podemos hacerle frente o no dar, y no habremos conseguido el objetivo de ser estrictos con el dinero público para generar riqueza y que sirva para solventar problemas, no para dilatarlos en el tiempo. Bueno, desde logo, é certo que a situación da cofradía é unha situación crítica que agrava a crisis sanitaria, pero que é unha situación, un ente que está en crise dende hai xa varios anos. O que vimos foi como foron decrecendo o número de traballadores do mar ao longo do tempo para poder ao mellor pois manter ese nivel de explotación do que está vostede a falar. En todo caso, si hai unha diferencia de 13.500 euros, se eso houbera que sumarlle eses 14.000 que xa non poden afrontarse, estamos falando de 27.000. Se ademais estamos agora pagando os Traballadores que xa non están en ERTE, pois xa nos estamos achegando pois probablemente a esa cantidad de 70.000 euros mínimas, se ademais quere levar a cabo o proxecto de limpeza e de vixiancia, pois seguramente esos 70.000 euros se queden cortos. Porque ao mellor é certo que ten que ver un proxecto a maiores e máis ambicioso, o que esperamos que a Xunta de Galicia pois ao mellor teña algo que decir ao respecto, pero ahora mismo o Concello que ten é que intentar de todos os medios que a nosa cofradía na que traballan tantas persoas e tantas familias viven delas, sobreviva e poida seguir para adiante. Xa ve que simplemente con seus datos xa estamos falando de 30.000 euros, que non, vamos, de perdas, sin contar o persoal que non se pode pagar. Polo tanto, ahora está claro que é imprescindible esta inyección de cartos e, bueno, si podemos de cara ao futuro pois plantexarnos pois un proxecto máis ambicioso, oxalá, e oxalá tamén a Xunta de Galicia pois bote man e bote un apoio pois a un sector tan importante como o sector do mar en toda Galicia, especialmente aquí na noso concello. Ben, eu tamén para complementar un pouco, eu estou de acordo co que di o portavoz do Partido Popular. Efectivamente, creo que as subvencións nominativas, especialmente, pois son un instrumento serio que se debe aplicar desde esa perspectiva, desde a seriedade e para nada despilfarrar os cartos públicos e que teñen un objetivo moi claro. Vostedes saben que no inicio un pouco a intención iba por aí, iba ir perfectamente delimitado a que se tiña que dedicar cada un dos euros que lle íbamos a dar. Había unha intención de que se utilizaran, que utilizara, que a cofradía se comprometera a utilizar esos cartos en contratar o seu propio persoal, que ao final eles e elas mismos solicitaron que non fora así porque a axuda que tiñamos previsto non sería suficiente para que fora significativo para cada persoa. E despois tiñamos a dificultade, que foi o que nos pasou, por exemplo, no caso de subvención nominativa de protección civil, de establecer exactamente canto debería ser para gasto corrente e canto debería ser para investimento. Incluso, pois, non te acaba de quedar moi claro si finalmente pois, a intervención afectaría unha factura de investimento como gasto corrente. Hai algunhas que son duvidosas en función de a característica da actuación, non? Si compras un barco novo, pois é investimento, claro. Si o pintas, é gasto corrente, pero si sustitues o motor, é gasto corrente, investimento, bueno, pois para evitar ese tipo de dúbidas, e dado que a situación era crítica, o que fixemos foi gasto corrente e que sexa a propia cofradía a que decida con que prefiere xustificar os gastos, todos dentro do gasto corrente, e cos seus fondos propios podrá entonces dar pé a investimentos que precise. Nas cifras, pois hai que contar tamén os traballos de rexeneración que non están contabilizados aí e que se deixan de facer. Hai que contar a falta de liquidez que falaba a portavoz do BNG para poder presentarse a outras axudas, e tamén contabilizar os atrasos que están tendo nos pagos. O que estamos tratando de reflotala, afortalala e efectivamente non dilatar no tempo a nosa esperanza é que para o ano pois funcione de maneira axeitada, que a situación sexa outra e non precisen de ningunha axuda nominativa máis. E dicir tamén ao portavoz que efectivamente vamos a intentar que chegue o antes posible a axuda, dicir tamén que recibiron fai pouco ingreso do convenio que temos coa cofradía para a utilización do local que teñen e para o aluguer da, bueno, aluguer, para a cesión que nos fan da máquina limpadora e, polo tanto, pois, bueno, piden unha inyección tamén de liquidez este mes. Nada, está feito co mellor intención e creo que aquí estamos todos de acordo e que se pode ser o máis estricto posible ou se pode nesta situación pois un pouco insólita que vimos este ano, deixar a capacidade de que decidan eles e elas exactamente onde queren que se investir os seus cartos. Pasamos entonces á votación. Votos a favor. Apróbase por unanimidade. E pasamos ao punto 3, que é a proposta da alcaldía, aprobación provisional de crédito extraordinario, axudas COVID. Ten a palabra a portavoz do Goberno. Bueno, o Concello preténdese adherir ao Fondo de Financiamento para a Reactivación Económica e Social da provincia posto en marcha pola Deputación da Coruña. Para iso, pois, a propia Deputación destina unha partida de 126.129,63 euros para o noso Concello que nós tiñamos que pois, implementar con 31.532,41 euros. O que plantexamos aquí é aumentar a cantidade adicada ás axudas, aumentando esa cantidade a 500.000 euros, polo que o Concello debería aportar 373.850,93 euros, non? Eses cartos, esa partida sería un crédito extraordinario que se pagaría con cargo á remanente de tesouriría. Estamos falando, igual que no caso anterior, de unha situación que vive o noso sector económico, polo tanto, todos sabemos, e nos repetimos ahora mismo nos argumentos, o que a crise sanitaria pois supuxo e supón para a nosa economía a través das empresas do Concello da Pobra. Moitas delas lle está costando moitísimo sair a frote, algunhas probablemente non poderán sair. Neste caso, pois a Diputación establece unha serie de cantidades a partir de 1.500 euros, segundo o número de traballadores que teña a empresa, desde 0 hasta 9, e se xustifican polos gastos que pois a crise sanitaria pois derivou, non, nas distintas empresas. Creemos que é imprescindible para chegar a todas e que ningunha quede fora, xa que aquí é concorrencia competitiva, pois aumentar esta cantidade, non? A que proposta pola propia Deputación. Entrarían todas as empresas, tanto aquelas que pecharon polo Real Decreto 363, que tiveron que pechar de forma obrigatoria, como nunha segunda tanda as empresas que non chegaron a cubrir o 75% dos ou que tiveron uns ingresos, unha facturación menor do 75%, e logo incluso as empresas que estiveron en ERTE. Bueno, hai un bueno, hai un informe de intervención positivo e, bueno, traemos ao pleno para a súa debate e aprobación. Ten palabra o concelleiro do PSOE. Ben, bueno, pois o obxecto da alternativa é construír un fondo de financiamento que facilite aos concellos da provincia da Coruña de menos de 50.000 habitantes os recursos necesarios para mitigar o excepcional impacto económico e social na provincia da Coruña derivado da crise sanitaria ocasionada pola COVID-19 e a entrada en vigor do Real Decreto 463/2020 do 14 de marzo, polo que se declarou o estado de alarma e as súas posteriores prórrogas. Outra vez, dende o Partido Socialista, volvemos a ver a gran incompetencia da Xunta de Galicia de facer un plan de reactivación económica e de como non é capaz de facerse cargo das súas responsabilidades. E vemos que é a Diputación da Coruña quen se dá conta da situación real da economía dos nosos pobos, co obxectivo de garantir o maior número de negocios en pé. A Diputación se decide a sacar este fondo de financiamento para a reactivación económica e social da provincia da Coruña e vese claramente que está priorizando axudar ao emprego, como vén demostrando nos últimos meses con todas as achegas que está facendo aos concellos a través do POS Plus e demais liñas de axudas que están sacando. Entón, nós nos sumamos a votar a favor desta adhesión a este programa e tamén apoiamos o que xa dixo a portavoz por parte do goberno, activar con máis fondos este tipo de axudas. Nada máis. Ten a palabra a portavoz do BNG. Sí. Bueno, temos que abondar e falar outra vez de crise económica. Crise económica que nestes momentos presenta moitas incertidumes, non? Vivimos momentos moi incertos, donde calquera persona que teña un negocio, un bar, unha tenda, unha pequena empresa, non sabe co que se vai enfrentar. Un pequeno respiro no verán, pero a verdade ahora estano pasando pois bastante, ou algúns empezan a pasalo bastante mal. A verdade é que se miramos, e o BNG queremos nesto, innumerables análisis económicos, pois afirman que unha reactivación económica pasa por medidas globais, a curto ou longo prazo, e que ao mellor as axudas xenerais e directas individuais non solventan e non reactivan a economía. Pero o BNG Crendo neso, vai a votar a favor. E vai a votar a favor por dous motivos. Primeiro, a situación económica, a grave situación económica que están pasando moitos negocios do noso concello é allea a eles, veu propiciada pola pandemia, polo COVID, e en segundo lugar porque parécenos moi axeitado o plan da Diputación. Parécenos moi axeitado porque establece criterios obxectivos de reparto cunhas bases moi claras. Por exemplo, se miramos a puntuación que se vai a aplicar á concesión das axudas, pois vemos que engloba a múltiples colectivos que neste momento laboralmente somos sensíveis, xóvenes, persoas con diversidade funcional, mulleres. Polo tanto, a diferencia de outras propostas que viñeron outras veces ao pleno, aquí sí que vemos que hai un orzamento, que hai unha partida da cal se vai a quitar este tipo de axudas e nós, polo tanto, imos votar a favor. Gracias. Ten a palabra o portavoz do Partido Popular. Más vale tarde que nunca. 150 días después de haber empezado a hablar de estas cosas, de las ayudas a los negocios de nuestro municipio, los distintos negocios autónomos, empresarios de nuestro municipio, traemos algo, bueno, el gobierno trae algo al pleno. Más vale tarde que nunca. Bueno, nosotros nos vamos a votar a favor. Yo lo que estamos en la propuesta, que cuando trajimos la propuesta que trajimos, de la que nos acusaban ustedes que éramos muy ambiciosos, de lo cual, oye, yo hasta estoy orgulloso de ser ambicioso, pero bueno. Siempre ya manifestamos que cualquier tipo de ayuda que se trajera nosotros íbamos a votar a favor. Cualquiera de ellas, porque todas son necesarias y muchas de ellas, como probablemente en este caso algunas llegarán tarde. Porque no es lo mismo recibir un dinero que realmente no va a solventar en la mayoría de los casos una cuenta de explotación, pero sí que en su momento y en el momento adecuado podría haberse utilizado para abrir nuevas vías de negocio, exploración de nuevos nichos de mercado que se podían haber abierto. Cuando ya las circunstancias de la pandemia a nivel económico vemos lo que ocurre, ese falso espejismo del verano, la realidad es la nueva normalidad, ese famoso apelativo que ahora tanto nos están insistiendo, va a empezar a partir de ahora. Vamos a saber cuál es la nueva y cómo va a ser esa normalidad. Que por desgracia, creo que todos los indicadores reflejan una situación como poco compleja, donde, como bien decía la portavoz del gobierno, muchos, esperemos que pocos, no sean capaces de sobrevivir y aguantar. Por ello vamos a votar a favor, pero creo que lo que le reprochamos es que después de 120 días no hayan sido ustedes algo ambiciosos y se dejen a gente por el medio. Porque miren, el plan P de Reactiva de la Diputación básicamente está reducido a dos grupos de autónomos y empresarios. Primero, aquellos que según el Real Decreto tuvieron que cerrar. ¿De acuerdo? No todos los empresarios que no tuvieron que cerrar han ganado. Muchos negocios de este municipio que han decidido permanecer abiertos han perdido dinero. Y quizás no, y nos encontraremos en la paradoja, que muchos negocios que han cerrado van a recibir mucha más ayuda que aquellos que han tenido que estar abiertos perdiendo dinero. Algo que es injusto, económicamente y socialmente. Entonces, creo que, así como el plan tiene sus cosas buenas, creo que tiene sus carencias, y ahí es donde el ayuntamiento, ustedes mismos, que oye, aquellas famosas conversaciones que tuvimos en forma telemática, estaban estudiando, planteaban que al final todos aquellos planteamientos y estudios no han traído ustedes absolutamente nada. Lo único que es adherirse al plan. Yo no sé cómo no se han dado cuenta, pues oiga, los repartidores de los kioscos de nuestro municipio que venden prensa no tienen ayudas. Las ópticas no tienen ayudas. Los taxistas no tienen ayudas, no se pueden acoger a la ayuda. Los minoristas de alimentación que han abierto no pueden acogerse ayudas. Los estancos tampoco. Las tiendas de telefonía tampoco. Y clínicas veterinarias pues tampoco. Porque realmente están excluidos de este plan. Porque es imposible cumplir. Porque mencionadamente ya singularmente los citan. Después hay más negocios que aún así, aún abriendo, no han sido capaces. Porque es imposible cumplir el requisito. De adherirse a la ayuda cuando tus ventas se han reducido un 75%. No lo cumple nadie. En un trimestre, gracias a Dios, no sé si gracias a Dios, pero sí que realmente en un trimestre que las ventas de cualquier negocio se han reducido un 25%, en un 75%, en abril puede haber negocios que han perdido el 75% de su facturación, pero en junio, gracias a Dios, habrán recuperado un volumen importante. A lo mejor no llegan al 100%, pero estarán en el 50 o 60, depende de la actividad que se dedique. Con lo que la media es imposible que en los 3 meses estén por debajo del 25%. Y esos todos los negocios, ustedes se olvidan de ellos. Es cierto que hoy hay que anotar el dinero del plan, hay que meter más dinero, porque probablemente, y ojalá nos equivoquemos, llegue. Probablemente llegue o no llegue. Ahora, si lo circunscribimos a unos casos muy concretos, estamos dejándonos vecinos con ojos, caras y nombre en el camino. Y creo que eso es injusto, muy injusto. Han tenido ustedes 140 y pico días para buscar soluciones a esto. Es más, si fueran ustedes diligentes, esto se aprobó la última semana de julio. Estamos en la última semana de noviembre, de septiembre. 60 días después. Creo que tienen que tener la preocupación por sus vecinos, por aquellos que generan trabajo, que generan riqueza, que arriesgan su patrimonio y que arriesgan sobre todo su forma de vida, y que deberían ser ustedes más diligentes. Deberían haber aprobado esto la primera semana de agosto y que la gente tuviera haciendo los trámites pertinentes el dinero en su bolsillo, si fueran lo suficientemente ágiles. Esto se podía haber aprobado. Ustedes, mucho hablar, mucho echar culpas a todo el mundo, pero lo que les carece es de diligencia y sobre todo de implicación con las personas. Y bueno, por no hablar que, oiga, esto está muy bien para autónomos, para empresas, aquellos que entran, los que se quedan fuera probablemente no está muy bien, no lo verán bien y lo vivirán en sus casas. Pero creo que la crisis y la pandemia y las repercusiones económicas de ello no se circunscribe solo a los que tienen. Yo creo que se olvidan ustedes de muchos ciudadanos que lo están pasando mal económicamente, que no llegan a fin de mes. Este mes la han pasado muy duro porque ustedes, por las circunstancias de la vida, se han juntado el recibo de la basura, el recibo de la contribución, el recibo de los vehículos, y hay gente que no tiene liquidez. Lo normal es haber hecho lo que nosotros proponíamos, haberlos aplazado y distribuirlo en periodos mensuales. Porque la gente está pasando la necesidad. Porque a la gente hay que ayudarla, no solo los empresarios. Esto no afecta solo a uno, afecta a todos y cada uno de los vecinos de nuestra municipio. Por eso, nosotros vamos a votar a favor. Lo hemos manifestado en aquel momento que cualquier tipo de ayuda íbamos a hacer a favor. Pero sí que creo que a ustedes les falta ambición, les falta realidad, les falta tener un reflejo del espectro social al que estamos y sobre todo carecen de una realidad social. Porque si la tuvieran, habrían, aparte de estas ayudas, tal, pues oiga, de 370.000 euros, creo que es, pues tendríamos 450, habríamos hecho un cálculo y diríamos, oiga, pues para esos negocios que han tenido que abrir, que han perdido dinero. Para esas personas que realmente no son capaces casi de, a lo mejor, de afrontar ciertos gastos. Eso es normal. Han tenido ustedes 130 días. 130, no, perdón, 146 días. Pero que, oiga, la diligencia es la que es, ¿eh? La realidad es la que es. El plan está muy bien para aquellas personas que lo cubren y que realmente, oiga, esperemos que les sirva de ayuda, porque a lo mejor no de remedio, pero sí de ayuda para sobrevivir y subsistir. No se olviden ustedes de los demás. Es lo que están haciendo. Ten palabra, portavoz. Bueno, usted sabe perfectamente que hasta hai moi pouco non soubemos que se podía pagar directamente co remanente. Antes de eso se estuvo facendo pois un pouco de inxeniería, digamos, presupuestaria, para analizando todas as partidas para ver de onde como podíamos facer cos presupostos para pois achegar a partida necesaria para afrontar estas axudas. Nós, claro que sí, canto antes mellor, pero creemos que afortunadamente aínda están a tempo e probablemente ese xa o momento donde máis se necesiten, sobre todo porque moitos destes negocios estiveron recibindo por parte do Estado outras axudas que tamén foron moi necesarias e imprescindibles e que lle axudaron probablemente a ir tirando, non? É certo que non están todos os negocios incluídos. É certo que non todos teñen van ter a posibilidade de demostrar que gañaron, reduciron, non, a súa facturación un 75%, pero non é certo que solamente estemos falando aquí de dous grupos, falamos de tres, porque o terceiro grupo é precisamente todas aquelas empresas que se acolleron a un ERTE, non? Polo tanto, poden non entrar por un lado, pero sí poderían entrar por outro, e por eso que desde o Concello da Pobra se decidiu aumentar o montante, a cantidade de cartos para poder chegar a cantos máis negocios mellor, non? Si a cantidade pois fora menor, pois é posible que non se pudera pois dar resposta a todas as solicitudes. Aumentando a cantidade, pois é máis posible que podamos tamén dar resposta a este grupo 3, que está certo que se resolve unha vez que se resolveron os dous primeiros. Polo tanto, non é certo que falemos de dous grupos, sino de tres, e está aquí pois para ver, non? En todo caso, para este goberno é moi importante ver como se van a resolver estas axudas, e estamos xa pendientes de poder levar a cabo un segundo grupo de axudas, depende pois a quen chegue e quen se quede fora. É moi importante saber realmente canta demanda hai, vale? Cantas necesidades se poden cubrir para logo pois poder afrontar, si fora necesario, pois unha segunda liña de axudas sobre xa a que estamos traballando e levamos traballando esos 140 días do que vostede fala, non? As cousas pois xa sabe que levan o seu tempo, nós estamos moi contentos de poder traer aquí esta proposta e ademais moi agradecidos de que toda a corporación estea disposto a aprobalas, non? E desexamos que na medida posible pois poida dar resposta a algunhas, non todas, desgraciadamente, algunhas, todas as posibles necesidades que teñe pois o sector empresarial de 0 a 9 traballadores no noso concello. Ben, se me permiten, tamén quería comentar un par de cousas. Quería preguntarlle ao señor interventor cando foi a data aproximada na que coñecimos o remanente. Aproximadamente. Sí. Mes. Agosto. Entonces, hasta o mes de agosto non sabemos que podemos utilizar o remanente. Ben o saben que llo explicamos en diferentes ocasións. Estivemos intentando buscar partida nos orzamentos, algo que é complicadísimo para chegar a 350, máis a da cofradía nos poñemos en moitísimos cartos que terían que ser investimentos que non íbamos a poder realizar de maneira inmediata. Creo que está explicadísimo. Decir que nos esquecemos da xente, xa o explicou a concelleira, e xa o dixen eu antes no punto da cofradía, non son axudas definitivas e se poden sacar máis liñas de axuda. Pero que como diputado nos diga aquí que se o presentamos en julio xa estaba listo, en agosto, eso sabe que non é certo. Primeiro se presentan todas as bases, remata o prazo de presentación e se aproba no pleno de diputación, ou polo menos con todas as axudas é así. Non sei se nesta é diferente. En todo caso, nós tampouco tivemos tempo para facelo antes porque non sabíamos que podíamos dispoñer dese remanente. Por lo tanto, creo que está sobradamente explicado e que non nos esquecemos de ninguén, ao contrario, non deixamos de pensar en todo. Por tanto, PSOE. Ben, pois sí, falas de 150 días que levamos de retraso, non? Pois eu creo que non é un retraso, eu creo que é unha responsabilidade. Agora está definido o marco normativo da nova situación e creo que temos agora mismo un plan serio, con coñecemento, con datos e cunhas bases claras e eu penso que o que intenta este plan é non deixar a nadie atrás, non? E facelo antes sería unha gran irresponsabilidade. Eu me acordo nas primeiras conversas que tivemos, que é moi fácil decir no, nós vamos a levar a nosa proposta, vós sacades as vosas. Si tan urxente era para o Partido Popular sacar unhas axudas para as empresas e os traballadores da Pobra, eu creo que se tiña que haber negociado de outra maneira, non? Nós vemos moita responsabilidade, non é inxusto, o Concello asume, ao final, unha responsabilidade xunto coa Diputación, que ao mellor a que é inxusto que non a asuma a Xunta de Galicia, non? E si en algo este plan da Deputación, si deixa alguén atrás, Que pode ser, aunque, bueno, os destinatarios finais son persoas traballadoras autónomas con ou sen traballadores ao seu cargo e microempresas, ten tres grupos, como xa dixo a portavoz do goberno, hai un anaco. Eu creo que sí, home, sempre pode deixar alguén atrás, pero tamén a Xunta sempre pode facer un plan de reactivación económica para a nosa comunidade autónoma, que estamos esperando por elo. Entón, responsabilidade creo que ningunha. Era unha situación moi grave, era unha toma de decisións moi á présa cando empezamos a falar delas, había que estudialo, había que sentarse e había que facelo ben. Eu creo que con este plan que achega do Concello que se está facendo ben e xa se verá tamén o que podemos ir facendo máis para adiante, pero que nos chamen irresponsables, penso que se está equivocando. Ten a palabra o portavoz do BNG. Imos ver. Bueno, xa non vamos facer fincapé nos tipos de negocios ao que van dirixidos, porque nós pensamos que as bases están claras, que a cuestión era que foran bases e sobre todo que o cumprimento de acceso a estas subvencións pois foran fáciles de acceder aos negocios, e creemos que así é, non como outras que xa discutiremos máis adiante, o sector marisqueo que concedeu a Xunta de Galicia, que son cunhas condicións leoninas. O BNG non vai ser quen defenda este goberno, non? Pero si é verdade que, bueno, se tardou tempo en traer isto a pleno. Tuvemos reunións donde non había datos de ningún tipo, pero nós daquela tamén dixemos que, bueno, que era importante esperar, porque naquel momento había negocios que estaban recibindo axudas do Estado que podían ser incompatíveis e que eso, pois, que era fundamental, porque ao mellor o que en vez de estar solucionando un problema, o que estamos facendo é xerar outro problema. Entón, nós pois esperamos que esa velocidade tan rápida que lle exiximos e que creo que lle hai que exixir a este goberno, pois tamén se lle exixa á Xunta de Galicia, porque aparte, según pon aquí na proposta da alcaldía, pois ahora debe de dar autorización, non, a Xunta de Galicia como órgano competente para esas axudas. Bueno, pois esperemos tamén que sea bastante áxil e que non vaya como este goberno a velocidade de tartaruga. E outra pregunta tamén, que onde están as axudas da Xunta de Galicia para o sector? A ver, onde están? Ten a palabra o portavoz do Partido Popular. Bueno, vamos a ver, yo... Después de 150 días, ustedes lo único que han hecho es haber hecho un plan de otra administración. No han pensado más allá de eso. Un plan que se aprobó la última semana de julio, en pleno. Se aprobó, se publicó a mediados de agosto se podía haber ejecutado. No hacía falta incluso traerlo a pleno, si no se puede ejecutar con aprobación de la Junta de Gobierno local. No, están aprobadas el veintitantos de julio. Yo el día exacto no me acuerdo, el último viernes de julio. No sé qué día fue, si fue el 25, 26. Eu non sei. Después tienen que ir a publicación, entonces esto lleva 20 días, No, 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 no. Hai que esperar a que remate o prazo, se presenten todos os concellos que se queiran presentar e despois eso se aproba en pleno na Diputación. Pero nosotros podemos O sea, saber, pero mira, el plazo, no, el plazo no se decide nada. el plazo para adherirnos al plan es el 9 de octubre, no me es usted, Sí. el último día de plazo para adherirnos al plan es el 9 de octubre. Sí. Pero podríamos haber sido más diligentes en E de que hubiera servido? Pues la gente por lo menos habría que tener. Mire usted, sirve de que el que tiene una necesidad sepa que va a tener una ayuda. Sirve que el que tiene una necesidad prepare su documentación necesaria. Ese argumento antes non foi por cobrar, antes dixo... Es que el argumento no es cobrar, señor alcalde. El argumento es facilitar las cosas. Que eso es lo que ustedes no han hecho. Durante 150 días habrán trabajado mucho, muy intensamente, tendrán muchas inquietudes, tendrán muchas historias, pero ustedes no se han preocupado. Aquí, oiga, hablamos de la Xunta, hablamos de la Diputación, pero no hablamos del Ayuntamiento, que es de lo que estamos aquí. Oigan, ustedes han dicho, han hecho, han propuesto, traían propuestas que tenían sus complejidades y tal. No sé, hay otros ayuntamientos que han aprobado ayudas hace 2 meses. Creo que lo que tenemos es que no justificarnos en por qué no lo hemos hecho, sino saber por qué realmente no hemos sido capaces de hacerlo. Porque lo que estamos, lo vuelvo a decir, estamos hablando de personas con ojos, caras y nombres, con negocios que realmente incluso generan crecimiento económico, que sirven para afianzar a la población, que sirven para que nuestro municipio crezca, donde el 80% son autónomos, no se pueden acoger a un ERTE. No se pueden acoger a un ERTE. Entonces, oiga, no sé, dígaselo usted a los taxistas, que oiga, dígaselo usted a los kioscos de prensa, dígaselo usted a las ópticas, que seguro que a los veterinarios, seguro que, oye, las líneas como Dios seguro que están muy contentos que las cosas no funcionan. Y que se queden fuera. Y no es tan complicado hacer un proyecto añadido o a mayores o distinto de este número de ayudas, que no es tan complejo realmente. Una cosa es que ustedes quieran encubrir el no haberse dado cuenta de que hay gente que se queda colgada con argumentos que quieran. Madrid, Santiago o Barcelona. Bueno, mire, yo lo único que hablo es de los vecinos de la zona, de los que me preocupa todos los días, de los negocios que veo que no van a ser capaces de sobrevivir, de los que lo están pasando muy mal, de los que abren la puerta cada día y al final no ganan ni para tener sueldo. No son capaces algunos ni de pagar el alquiler, el autónomo y todo eso. Esos son los que me preocupan. Sean ustedes. Yo no dije irresponsable, señora Patricia. No, lo que dije, quizás el calificativo no sea irresponsable, lo que sí que son es incapaces. Porque, oiga, después de 150 días no haber hecho nada, haber hecho un plan que ya existe, pues me parece muy bien. Pero creo que hay que ser ambiciosos, hay que pensar en el resto de la gente, hay que no dejar colgado a nadie. Para ustedes eso lo justifican con lo que ustedes quieran. Y vuelvo a decir que nosotros vamos a votar a favor, como ya lo dijimos en aquel momento. Nosotros vamos a votar a favor a cualquier tipo de ayuda para los vecinos, las asociaciones. Oigan, las asociaciones también hay que sostenerlas, hay que ayudarlas. Pero ya es mejor sacar un plan general para las asociaciones que estar pendientes a que todo el mundo pida ayuda. O es que no vemos la realidad y justificamos y nos disculpamos en lo que queramos. La única realidad es que la crisis es galopante, incontrolable, económicamente muy difícil de soportar. Si la administración no es lo suficientemente diligente, ágil para estar próxima a sus vecinos, pues no se puede. Si no nos damos cuenta de que en un mes le hemos cobrado todas las tasas a los vecinos de golpe, cuando podemos haberlos aplazado y diferido en meses. Supongo que todos los que están aquí, pues oigan, a lo mejor no tenemos problema de liquidez. Pues hay muchos vecinos todavía. No, tenemos que pensar, la gente ha tenido tiempo para pensarlo, han tenido 150 días. Entiendo que no todo lo van a hacer, ni que se le va a ocurrir todo. Pero, oiga, es que incluso a veces es solo ver lo que hacen los demás. Ha habido ayuntamientos que han presentado ayudas donde ya están cobrando ya los empresarios, los autónomos. Ya, copien de los buenos, digo yo, de una vez, hombre. Tengan iniciativa, pero no se justifiquen ustedes en no hacer nada. Porque es que lo único que tenemos es eso y nos haremos un plan de la Diputación. A un trabajo que han hecho otros y que tiene su parte buena y tiene sus limitaciones. Y que nuestro concello deja a vecinos de nuestro municipio, empresarios, autónomos, colgados. Ya, esto es tan sencillo como leer y ver, mire, comercios minoristas de alimentación, bebidas de productos, bienes de primera necesidad, establecimientos farmacéuticos, sanitarios, centros clínicas veterinarias, ópticas, productos. Lee usted la relación de los comercios que tienen que leer. Y solo es coger, pasear por la calle y decir, a ver, ¿cuántos de estos tenemos en nuestro municipio? Ir a junto de ellos y preguntarle, mira, tú has facturado el 25% o te pasas del 25%. Y todos se pasan del 25%. Y no cuesta nada hacer una nueva base donde se recojan estos señores. Estamos hablando a lo mejor de un número no significativo, pero sí importante, porque solo una persona, que solo se una, es importante. Esa es la diferencia. La diferencia es que, oye, hacemos que el trabajo lo hagan los demás, pero después criticamos a todo el mundo. No, miren, ustedes gobiernan para ayudar a la gente. Y cuando se necesita es cuando hay circunstancias difíciles, complicadas y excepcionales como esta. Está muy bien hablar de la generosidad, pónganle ojos y caras, salgan ahí a la calle y empiecen a recorrer los comercios que con esto que está aquí no le han dado a ustedes un euro. Dígaselo a la cara, cojan ustedes a los taxistas y díganle que no tienen derecho a nada, aunque no han trabajado. Dígaselo. Y que podían haberlo hecho, porque solo es hacer unas bases, una norma donde no están ellos recogidos, recogerlos. Y aún así nos olvidaremos de alguno. Nosotros por eso decimos que hay que hacer todo el mundo, para no olvidarse de nadie, porque es mejor pecar de exceso que dejar a alguien colgado. Bueno, ustedes siguen su política o su estrategia. No nos vengan encima de decir que, oye, esto está bien, no está bien, esto no es lo necesario. Y es más, es que es tan sencillo como leerlo, es tan sencillo como mirar, es que hay una descripción pormenorizada. Leva 6 minutos 40 e na primeira intervención 7 minutos. Sumando as outras tres intervencións non chegamos a tanto. Por favor, está dicindo, mire, eu vou dicir unha cousa. Para dos concellos mellores nos que temos que espellarnos. Vamos a ver. O feito de que un concello teña hoxe en día capacidade de dar axudas COVID máis fácil ou menos fácil non é ser mellor ou peor. Non é ser mellor ou peor. Por desgracia, hai moitos concellos que a súa planificación levou en este momento pois non tiñan remanente, non tiñan unha partida de onde tirar e non van a poder facelo e non por eso son peores. Nós, por sorte, temos o remanente que poder utilizar. E non o pudimos utilizar antes. Pola famosa Lei Montoro. Pola famosa Lei Montoro non podíamos, porque si eu sei que podíamos utilizar o remanente, teríamos feito todo o posible para telo antes, e a famosa Lei Montoro que pesa sobre todos os veciños e veciñas. Vale. E dixemos moitísimas veces, en todas as ocasións, que non se limitan estas axudas que xa llo dixo o portavoz, eu volvo a insistir, non rematan aquí estas axudas. E perdón porque estou? No, non vamos ter outros 150 días. Voy a rematar o turno a concelleiro portavoz do goberno. A palabra, señor Valle. Eu, sinceramente, non lle admito ese discurso de falta de implicación deste goberno co Concello e cos empresarios deste Concello non lle admito. Traemos aquí ahora mismo acabamos de debatir dúas propostas de partidas presupostarias que superan os 400.000 euros, que están destinadas e de cartos propios, de cartos propios do Concello, de todos os veciños e veciñas, dos seus impostos, dos impostos de todos e todas, que para eso precisamente son importantes os impostos, non? Para logo poder repartilos entre a xente que ou quen o necesita. Polo tanto, estamos falando de repartir máis de 400.000 euros entre pois o sector empresarial, sexa o sector do mar, sexa o pequeno comercio ou sexa a pequena empresa no Concello da Pobra. Polo tanto, 150 días máis tarde ou como vostede queira, é que non lle admito de ningunha maneira que vostede diga que este goberno non se implica, porque non é certo porque non é certo. Eu entendo que ten vostede que chegar aquí, decir que vota a favor e darnos este discurso de que malos son vostedes. Pero nós estamos tranquilos, porque estamos convencidos de que vamos dando os pasos según como temos que dalos e dentro das limitacións que a propia administración pois ás veces pon. Antes decía o alcalde, a lei Montoro é unha, o remanente é outra. Nós sabemos perfectamente todo o que estivemos facendo para chegar a este punto. Afortunadamente, despois de dar moitas voltas, vimos que podíamos utilizar o remanente e traemos aquí estas subvencións. Temos empresas, un número de empresas de 649 empresas con menos de nove traballadores. Esta liña de subvencións nos vai a dar unha idea clara de cantas destas empresas se van a inscribir estas subvencións e vamos a ver cantas realmente pois, poden, bueno, van ter axuda económica. Unha vez que temos eses datos, xa temos a capacidade real para saber cantas quedaron fora e como podemos axudalas. Ás veces se sobreviven, pero a supervivencia dunha empresa non van a ser, non ven decidida por 1.000 euros. Que isto é un apoio para, e todos os que teñen empresa, eu non a teño, pero bueno, teño na miña familia persoas que teñen empresa, todos os que coñecemos empresarios sabemos que isto é un apoio para tirar para adiante, pero realmente o que nós vamos a facer aquí desde o Concello é pois, un apoio simplemente, non o reflote total a corto plazo e con estas subvencións. Intentamos, evidentemente, pois, que tiren para adiante nestes meses o mellor posible. Polo tanto, vemos aquí para aprobar unha liña de axudas e, ademais, de esta liña de axudas nos vai a dar datos para poder seguir axudando a aqueles que queden fora, porque eso está dentro dos nosos obxectivos. Estamos convencidos de que hai que axudar a quen o necesita e, pois, para eso están os cartos de todos. Polo tanto, non lle podo admitir de ningunha maneira que non nos impliquemos. Antes decía dos 70.000 euros da cofradía que porque 70 non 40 non 50. Agora o discurso é diferente. Realmente, vexo que o discurso é un discurso pois por ter algo que decir, sinceramente, se me permite, porque ao final do que estamos falando aquí é de gastar pois casi 500.000 euros pois, en subvencións para reflotar, axudar, apoiar ao empresariado do noso concello. Oxalá, e gracias a eses remanentes que fomos conseguindo ao longo deste tempo podamos seguir axudando. Vale? E, por certo, non eran uns remanentes positivos que había cando gobernaba o Partido Popular. Si gobernara o Partido Popular, desgrazadamente, ao mellor non podíamos estar pois aprobando este tipo de subvencións. Usted fala de que mellor pecar de exceso. Eso significa, en moitos casos, que a axuda chegue a quen, de algunha maneira, incluso lle foi mellor. durante esta crise. Todos nos acordamos do Prestige e do que pasou nalgunhas zonas de Galiza donde estaban esperando que chegara outro Prestige. Mire, as bases xustas non as fixo ningún concello, nin ningunha diputación, nin o Estado, nin as fará ninguén, porque son dificilísimas de chegar na xusta medida a todo aquel que se lle compense exactamente na cantidad de perda que tivo. É imposible. Calquera base sempre vai ter un defecto en exceso ou en defecto. Pois nós si, preferimos o principio de precaución, avaliar os resultados e despois crear unha liña, unha segunda liña, unha terceira liña, quedan anualidades por diante, por desgraza vai haber tempo de sobra para poder axudar os negocios e as empresas deste concello, porque a crise non se acabou, nin se vai acabar tan siquera cando aparezca a vacina ou unha cura frente á COVID, aínda aí non vai a rematar evidentemente os problemas económicos, polo tanto queda moitísimo tempo para facer. Polo tanto, en exceso non o vamos a facer, porque preferimos ir con precaución e investir os fondos públicos da mellor maneira posible. Ten un minuto, 30 segundos. No, solo es decir, realmente es difícil esto de estar debatiendo contra el alcalde, contra el portavoz y contra tal. Yo creo que las cosas no son máis tempo que todos juntos. É que eu me pregunto por que ten tempo ahora, porque entón eu tamén o quero ter, eh? Bueno, pues nada, yo corto. Sí, pasamos ao debate e pasamos á votación. Votos a favor da proposta, apróbase por unanimidade, e pasamos ao punto número 4, de aprobación do convenio con Aguas de Galicia para o abastecemento de auga potable en Alta. Ben, este motivo polo cal apartamos o pleno do xoves para poder incluir tamén este punto na orden do día e que fora refrendado polo o pleno, fora aprobado polo pleno, este convenio que en principio ven a corrixir, digamos, actualizarse con respecto á lei de contratación pública e que remata o prazo pois precisamente neste mes de outubro, se non me equivoco, señor secretario, se corríxame en calquer momento nestas circunstancias, a lei de réximen xurídico, perdón. Pois, efectivamente, hai que actualizar este tipo de convenios e de acordos e fala pois do período máximo de duración e outras actualizacións. En este caso, Augas de Galicia pois aproveita tamén para actualizar a tarifa que ten para o metro cúbico de agua que pagamos e que pasa de 0,17 a 0,18 euros. Unha consecuencia que para o noso concello a día de hoxe non é moi importante, aínda que si para unha empresa concesionaria do servicio de abastecemento de auga, que vai ter que pagar máis pola auga, porque isto funciona da seguinte maneira: o concello lle compra auga a Augas de Galicia e lla vende polo mesmo prezo a Viaqua. Por tanto, este cambio non afectará aos veciños e veciñas da Pobra, non notarán ningunha subida no recibo, pero sí pois, lle afectará a empresas de outros concellos, pois como Boiro, por exemplo, donde o abastecemento de auga o leva o propio concello, pois sí que se verá afectado o concello, e noutros como Rianxo ou Ribeira, donde tamén hai empresa concesionaria, pois non. En todo caso, non hai pé a discutir esta tarifa, porque é algo que vén recollido no contrato que Aguas de Galicia ten con a empresa concesionaria do traslado da auga do Ulla aos concellos da marxe norte da Ría de Arousa, e, polo tanto, bueno, nos temos que firmarlo, efectivamente, para poder seguir recibindo esa chega de auga. Ten a palabra o BNG. Sí, bueno, nós entendemos que é un trámite administrativo co cal nos imos a votar a favor. Moitas gracias. O Partido Popular. Bien, nosotros vamos a votar a favor. Solo nos gustaría que, bueno, nos aclaren, bueno, yo no sé si nos aclaren. ¿Cómo es posible que nos comuniquen el jueves a las 3:15 de la tarde la incorporación de este punto a la orden del día cuando ustedes tienen conocimiento de ello una semana antes? Si el tema era tan urgente y necesario. Entiendo que tuvimos la comisión informativa el martes, me supongo que tenían conocimiento del documento y creo que las cosas no deben de ser así. Eu tamén estou de acordo, non deberían de darnos as cousas con tan pouco tempo, porque de que pase unha semana moito tempo nos asuntos do Concello, que nos den un prazo tan reducido cando eles tiñan coñecemento desto desde fai moitísimo tempo. Tamén non quero, neste caso, bueno, facer. facer hincapié nese tema porque tamén agradezo que a directora xeral de Aguas de Galicia se puxera en contacto con, creo que supoño que con todos os alcaldes e alcaldesas que lle correspondía, porque comigo o fixo. Bueno, pois tamén agradecer que pasara ese traballo de contactar con cada concello para explicarlo. E supoño que non puderon facelo en tan pouco tempo. Sin máis, en vez de facer un pleno extraordinario o luns, con o prazo remataba o 28, o convenio chegou o día 15, quero recordar, o 16, e nos decatamos o xoves de que había ese prazo. E nada máis. Algo máis? Ustedes lo recibieron el 15 y se dieron cuenta el jueves que había que hacer. Sí. Votos a favor do convenio? Apróbase por unanimidade. E pasamos ao punto 5. Modificación do prezo público para actividades deportivas e introducción da tarifa pola actividade de camiñadas e stretching. Ten a palabra a portavoz. Bueno, a Concellería de Deportes, que leva Genoveva Hermo, pois puxo, bueno, oferta unha actividade diferente este ano, que é camiñadas e stretching, que se impartiría 2 horas semanais. É necesario establecer un prezo público dunha actividade nova que non había, coa idea de fomentar a práctica de deporte, sobre todo nas persoas maiores, e sobre todo ao aire libre, dado a situación na que vivimos actualmente de espazos pechados, non? Que pode ser insalubre. Se establece un prezo público de 15 euros bimensuais para esta actividade e, bueno, se trae para aprobación plenaria e, ademais, un segundo punto, aprobar a supresión do párrafo seguinte. As persoas que se inscriban en dúas actividades de pago anteriormente relacionadas terán unha cota conxunta de 30 euros bimensuais. Sería sustituído polo seguinte: se unha mesma persoa se inscribe na actividade de pilates en calquera das outras dúas, ximnasia de mantemento adultas ou camiñadas máis stretching, a cota será de 30 euros bimensuais polas dúas actividades. A terceira actividade estará exenta de pago do prezo público. Ao aumentar a actividade, esta modificación cambiaría neste sentido. Ten a palabra a portavoz do BNG. Ben, nós estamos de acordo, xa a aprobación dun prezo público parece ser que é unha actividade pois que desperta bastante interese. Estuvemos mirando que, bueno, pode traer un pequeno déficit, pero que é asumible, entón nós, polo tanto, imos votar a favor. Gracias, ten a palabra o Partido Popular. Bien, nosotros tamén vamos a votar a favor. Entendemos que todas as actividades culturales, deportivas ou de cualquier índole que sirvan para nuestros vecinos son importantes, pero sí queremos hacer un reflejo que realmente entendemos que, así como de partida es normal que las actividades sean deficitarias, y ya en este caso, pues, el informe de intervención dice que cumpliendo el 100% de los asistentes es deficitaria en 170 euros, creo que una vez hecho ese empujo, ese inicio de actividades para fomentarlo y que se desarrollen, tenemos que tratar de ir en todas y cada una de las actividades que desarrolla el ayuntamiento a equilibrar el coste con las cosas. Realmente, todos entendemos y sabemos que 15 euros por actividad mensual es un precio muy simbólico. Así que entiendo que para el inicio de las mismas es una forma de promoverlo, de darlo a ver y fomentarlo, pero creo que también tenemos que empezar cada año, año y medio, empezar a hacer revisión de todas las actividades que hacemos, porque probablemente es un aporte que no sea mucho más significativo para un vecino, a lo mejor de 4 o 5 euros empezamos a que al menos no sean deficitarios, lo que nos permitirá seguir haciendo nuevas actividades. Si no, cada una vamos a ser deficitarias en todas y cada una de las actividades. Creo que si se consigue que la ocupación sea la óptima, se puede ir en ese camino. É certo que aí sempre hai un choque ideolóxico, non? Vostede falaba antes de reducir impostos e ás veces falamos de 20 euros nun IBI, pero en cambio si cree que a persoas, sobre todo as persoas que van destinadas a estas actividades son adultos, moitos deles xubilados, cree que hai que subirlle o prezo, verdade, para que teñan que pagar o costo exacto. Moitas veces eses cartos dos impostos veñen precisamente para mellorar a vida das persoas que teñen moitas veces máis dificultades, entre elas as persoas xubiladas, non? Que normalmente xa teñen per se moitos gastos a nivel sanitario, tal, e, bueno, evidentemente, ideolóxicamente hai unha visión diferente de como se organiza a sociedade e un exemplo queda claro. cando falamos neste sentido. E insisto, é unha actividade ademais que va a fomentar o deporte nas persoas maiores. Portavoz BNG. Partido Popular. Non sei o que é lógico, creo que es algo de sentido común. E al final, 15 euros mensual por unha actividad está bien. Pero bueno, 15 euros de baixa de la mili. Es distinto, porque mira, sí, ¿sabe cuál es la diferencia básica? Digo yo, la diferencia básica, ¿sabe cuál es? Que la actividad es algo voluntario que cada uno hace. Los impuestos y las tasas es algo que por ley y en sentido común hay que pagar. Entonces, no, perdón, pero es que yo con mi dinero en mi bolsillo puedo decidir en qué lo gasto. Si mi dinero, si mi dinero en mi bolsillo, decide usted en qué lo gasta. Y creo que las actividades tienen que ser lo más equilibradas posible. Algo máis? Pasamos entonces a votar o prazo público, votos a favor. E apróbase por unanimidade. Pasamos ao punto número 6, modificación da base 39 de execución do orzamento para a inclusión de nova subvención nominativa. Ten a palabra o portavoz do Goberno tamén. Bueno, pois aquí temos outra subvención a outra asociación, neste caso a Asociación de Empresarios, que, como xa falamos nalgunha reunión, pois nos solicitou unha axuda, xa que ten tamén unhas contas negativas e que leva tamén pois afrontando estes últimos anos de déficit, ten traballador en ERTE, e pois esta situación de COVID tamén de algunha maneira agravou a súa situación. Non? Propoñemos unha subvención nominativa de 4.000 euros. Ten a palabra o portavoz do PSOE. Bueno, pois nós tamén consideramos que, bueno, que nesta situación excepcional e vendo o que presentou esta asociación, o noso voto tamén vai a ser a favor desta axuda. Ten a palabra o portavoz do BNG. Sí. Bueno, outra vez máis traemos outra moción, non? Outra proposta por parte do Goberno para unha subvención, para conceder ao colectivo unha subvención. Eu aquí quero facer un inciso. Si a situación que estamos vivindo é tan dramática, o que non debemos de ser é demagogos. Eso é o que non debemos de facer. E o BNG, cando facemos política, non nos gusta falar de ambición, senón que nos gusta falar de responsabilidade. E o que nos parece moi irresponsábel é que se cargue todo o peso da reactivación económica en institucións como os concellos. Cando outras institucións, como o noso goberno, neste caso o goberno da Xunta, non sabe, non contesta ou está desaparecido, ou á mínima de cambio xa se onlla ante o goberno central. Polo tanto, e unha vez dito isto, porque se queremos ser tan coidadosos, porque claro que falamos de persoas, a maioría delas con nomes e apelidos, porque somos un pobo pequeno e todos nos coñecemos, pois deixemos de facer, cando menos, demagoxia. Porque claro, si queremos e nos importa tanto a situación económica, deroguemos a lei Montoro, que nós a trouxemos bastantes veces aquí. Claro, porque parece ser que o partido que eu teño diante miña, pois non é o mesmo que o partido da Xunta. E eu penso que xa vai sendo hora de que tamén debe responder, porque eu considero que o mesmo partido é que o goberno que temos neste momento na Xunta de Galicia, que, xa digo, non sabe, non contesta. E falando xa concretamente do tema este, vamos a ver. O BNG somos partidarios de subvencións a proxectos, somos partidarios de subvencións a colectivos que gasten gasto corrente, sobre todo polos servizos que dá e as actividades realizadas. Nós aquí nesta memoria pois non vemos eses proxectos, pero somos conscientes da situación que se está pasando. Somos conscientes das dificultades que están pasando os colectivos tanto do noso concello como do noso país. Polo tanto, de maneira excepcional e debido á situación, nós imos a votar a favor, porque nós somos ferventes defensores das asociacións, porque sabemos que verdadeiramente son axentes moi importantes da dinamización tanto social e económica das nosas vidas. Ten a palabra o portavoz do Partido Popular. Bien, pois nosotros tamén vamos a votar a favor, ese mismo con circunstancias diferentes al que punto que tratamos antes, pero entendemos que todas as asociaciones hai que, nas circunstancias excepcionales y complicadas que vivimos, hai que apoiarlas. Entendemos que estas ayudas tienen que servir no solo para gasto corriente, sino para analizar realmente la realidad de cada una de ellas y que realmente les sirva de instrumento para adoptar las medidas oportunas para poder subsistir, que es lo importante en estos casos. Continuamos. Ten a palabra por favor, Roberto. Ben, votos a favor. Apróboase tamén por unanimidade. Pasamos ao punto 7, que é a proposta da alcaldía para a aprobación do PACES. Ten a palabra a concelleira de Medio Ambiente, Zoe Bermo. Boas noites a todos e todas. No ano 2019, o Concello da Pobra do Caramiñal adheriuse ao Pacto das Alcaldías para o Clima e a Enerxía Sustentable. Unha das condicións para seguir adherido a este pacto é ter un plan, elaboración dun plan de acción para o clima e a enerxía sustentable, non? Debido á dificultade que ten elaborar un plan desas características, os concellos se vían bastante imposibilitados de facelo sin unha axuda especializada. Entón, se sacaron unha liña de axudas para que os concellos podan pedir unhas subvencións e poder pagar a empresas especializadas a elaboración deste plan. En xuño do ano 2020, o Concello da Pobra do Caramiñal procede á solicitude da subvención convocada pola que se establecen as bases reguladoras para a concesión de axudas a concellos asinantes do Pacto das Alcaldías. Estas axudas están cofinanciadas polo Fondo Europeo de Desenvolvemento Rexional. En setembro se nos comunicou a concesión de axuda solicitada por un montante de 6.000 euros. Se contrata unha empresa con contrato menor de servizos, foi adxudicada a unha empresa implantada na Coruña e tamén en Madrid, Sicasoft Solution, e esta empresa redacta o plan. O plan pois é bastante complexo, leva medidas de mitigación e de adaptación ao cambio climático e propón unha serie de accións destinadas a que este concello no plazo de 10 anos sexa capaz de emitir á atmosfera un 40% menos de emisións contaminantes, non? E tamén de mitigar o inevitable do cambio climático, que é no noso concello quizáis o que máis vai afectar en canto á subida do nivel do mar e fenómenos atmosféricos adversos. Unha vez entregado o plan e revisado polos servicios técnicos, procede a aprobar o mesmo. Entón se trae aquí ao pleno para aprobación. A proposta é aprobar o plan de acción para o clima e enerxía sustentable do Concello da Pobra, do Caramiñal, e proceder á execución do mesmo realizando as actividades e adoptando as accións e comportamentos recollidos no mesmo. Ten a palabra por voz PSOE. Ben, bueno, nós desde o Partido Socialista sabemos que o cambio climático xa está aquí, é unha realidade, e vendo que os pasos do PACES van na dirección de frear este problema, de amortiguar os gases de efecto invernadoiro, de xerar enerxías renovables, de minimizar o uso da auga, da reciclaxe de materiais ao fin da súa vida útil. E, bueno, un punto moi importante tamén de sensibilizar a cidadanía coa importancia da súa participación e de que evitar afectar a biodiversidade e de ver o necesario que é a eficiencia de enerxía. Non podemos máis que estar a favor desta proposta, non? E por eso vamos a votar a favor. Ten palabra por voz BNG. Sí, imos ver. Un dos cernes, e penso que non é casi obvio, non, decir das políticas do BNG, da práctica política do BNG, é o ecoloxismo. E isto se demostra pois en todos os gobernos, que temos en diferentes vilas e cidades, donde lle damos moitísima importancia. ao coidado do medio ambiente e a facer pois vilas e cidades a medida do home. Polo tanto, xa digo, alcaldes firmaron, son partidarios do pacto das alcaldías para a enerxía e para o clima. Polo tanto, nós tamén imos votar a favor. Consideramos, non é, loxicamente, o plan dun goberno do BNG, pero consideramos que é un plan tamén que recolle moitas medidas a moi longo plazo, co cal tamén entendemos que non sexa un plan pechado, sobre todo porque, bueno, vemos que a tecnoloxía avanza moi rápido e ao mellor proxectos que se recollen aquí pois dentro de 2 anos, de 3 anos, bueno, pois quedan un pouco atrasados. Polo tanto, imos votar a favor. E un pequeno apuntamento que estaría ben pois que a empresa relatara o plan no noso idioma, na nosa lingua, no galego. Ten a palabra o portavoz do Partido Popular. Buenas noches a todos. Desde o Partido Popular tamén somos conscientes de la importancia deste documento. Nos parece moi importante concienciar a la gente sobre la reducción de la emisión de los gases CO2 y del ahorro de energía. Es por ello que al leer el documento encontramos una serie de datos que nos gustaría que nos los explicara la concejala de Medio Ambiente, datos tanto las propuestas como en los datos sobre el municipio, que nos parecieron, nos chocaron un poco. Era, por ejemplo, en la página 14 que dice de las instalaciones del ayuntamiento, que dice: en cuanto a instalaciones deportivas, el municipio cuenta con 3 complejos polideportivos, uno de ellos de titularidad autonómica, 2 pabellones deportivos cubiertos, 3 pistas de juegos, 9 pistas deportivas y 2 de ellas de titularidad autonómica. También cuenta con una piscina cubierta, una pista de motocross y una pista de tenis. La verdad que no sabemos si hay una pista de motocross. Yo también creo que no existe desde hace muchos años, pero era por preguntar lo de los 3 complejos polideportivos, porque luego ya dice lo de los 2 pabellones cubiertos, entonces tampoco tengo claro cuáles son los complejos polideportivos y uno de ellos de titularidad autonómica. Entonces, si no lo podía... Eso se refiere aos colexios. Se refiere aos colexios. E o da pista xa está parado, perdón. Estamos... A ver. Yo entiendo que lo de los colegios están dentro de las 9 pistas deportivas. Claro, 3 pistas de juego, 9 pistas deportivas. Pero luego de tenis también solo pone una sola, pista de cross, y luego dice 3 complejos polideportivos, uno de ellos de titularidad autonómica. Dentro de las 9 pistas deportivas dice 2 de titularidad autonómica. Entiendo los colegios. Pois eu digo, bueno, pero aparte de esos datos de las pistas deportivas y de la pista de cross, también dice por aquí que tenemos una asociación de minusválidos del Barbanza, en nuestro municipio, y también dice que tenemos un centro de rehabilitación a los toxicómanos de titularidad municipal y gestión privada. Rehabilitación de toxicómanos. Aquí en el municipio nuestro. Ya, pues por eso digo, es que como... También dice que hay un recinto ferial. También dice que tenemos un tanatorio de titularidad y gestión privada. Es que me extraña que con el rebumbio que hubo por el segundo, que no se nombra los dos, que solo se nombre uno. Habla también de... Bueno, en la página 14. También dice que el cine Emma, el teatro Cine Emma es de titularidad y gestión privada. Bueno, entre otros datos, luego nombra, por ejemplo, el barrio de los Loureiros. Yo no tengo ni idea dónde queda el barrio de los Loureiros. El barrio de los Loureiros. A relación al final, nos estuvemos en contacto coa empresa pasándolle toda a información e, a verdade, a redacción final do documento eses datos me pasaron desapercibidos, pero non sei de onde. Pois te digo, en dotaciones e infraestructuras públicas. Non recordo exactamente onde era, non, algo grosso do Bueno, me refiero, aparte de estes todos datos que a mí me choca que me salen, después hay en las propuestas, hay una propuesta en el sector de transporte que Pero bueno, se agradece para su corrección. En el sector de transporte hay una propuesta que era la mejora del parque móvil municipal y que se iban a adquirir vehículos híbridos. Ponía que la propuesta ya estaba empezada, que se empezara en el año 2017, que se acabara en el 2030, viendo el cuadradito de donde se empezaba en el 2017, salía que sí que se empezó y se había aparcado. Yo entiendo que ese es el coche de la policía local que se compró híbrido. En 2018 y 2019 pone que no hay nada. En cambio, en el 2020 sí que ya marca que vuelve a haber. Entonces yo la duda que tenía era, en el 2020 si se volvió a comprar otro vehículo híbrido o si está encargado y va a venir, porque el día que explicó el concejal de seguridad Que se había comprado un coche de la policía local, la policía local, de todas las, cuando dio todas las características del coche, a nosotros no nos dio a entender que era un coche híbrido. Por eso quería saber si ese coche era híbrido o si hay otro encargado, o si está mal también este dato y no se va a empezar en el 2020, sino que se empieza en el 2021. Otra de las dudas también es que se habla de que se va a hacer una área de reforma integral. Dice que en el casco antiguo, supongo que se referirá a la zona del castelo, pero no tengo claro a dónde le llaman, el casco antiguo. Y también, primero dice que el título de la acción es Programa de rehabilitación del 25% de la vivienda de la parte histórica de la villa, pero luego en la descripción ya dice que rehabilitación del 50% de las edificaciones. O sea, primero dice el 25% y luego habla del 50%. Y también dice que se inicia en el año 2020, pues también saber si ya está solicitada la declaración de área de la Xunta. Y ¿qué más dudas teníamos por ahí? Después dice también, hay otra propuesta que es para estas edificaciones del AVI, que se va a hacer se va a instalar una planta de biomasa que le vaya a dar a estas edificaciones agua caliente y calefacción. Entonces era por saber si teníais más o menos localizado dónde se va a colocar esta planta de biomasa. Bueno, todas esas son suxestións para accións futuras. Temos 10 anos para... Bueno, pero el ARI dice que que ya se empieza desde el 2020, por eso digo si está solicitado, y la planta de biomasa pone que se empieza en el 2021. Por eso digo yo, si se tiene constancia, ¿dónde se va a colocar? Porque va a dar agua caliente al supuestamente casco viejo, que tampoco sé cuál es el casco viejo, digo, es por se refiere a Caramiñal, zona de Castelo, perdón. O centro antigo ben determinado no plan xeral. Empeza pois, máis ou menos nos Areos e chega pois, hasta San Lázaro. Claro, pois é que ese é o centro urbano. En todo caso, señora Outeiral, moi ben todos os apuntes que está facendo, pero hicimos unha reunión e se invitou precisamente para eso que estamos utilizando o pleno, claro, pero un tempo precioso do pleno, para algo que era un traballo previo, non sei por que esperou ao pleno para facer todos estos apuntamentos. Será porque esta documentación non nos la dieron hasta ahora, está diciendo, porque nosotros el día que vinimos aquí no teníamos esta documentación, ¿eh? Non lle dou tempo, foi por cuestión de tempo, non lle dou hasta o pleno. En la reunión que tuvimos. En la reunión que tuvimos, a la reunión que tuvimos aquí se nos puso una pantalla que desde allí apenas se leía y esta documentación no la tuvimos hasta que nos dieron la documentación del pleno. Otra de las dudas es que también habla de que se va a realizar la segunda fase de las Xunqueiras y también dice que se va a realizar en el 2027, pero dice está previsto llevar a cabo una segunda fase de este proyecto continuando con la recuperación de las Xunqueiras, adecuando la explanada en la que estaba la Onza de Oro y creando nuevas áreas de ocio. Pues decía yo, la rehabilitación de las Xunqueiras también va a llegar hasta la Riberiña, hasta la Onza de Oro. Sí, evidentemente. Pues otro fallo que puede meter. Vale, y tenía otro, pero bueno, dejo para después. Ten a palabra, concelleira. Bueno, me parece que o espírito de facer un plan non é evidentemente encontrar eses erros que, pois, sí, evidentemente a empresa creo que interpretou en algún momento os datos mal. Pero o espírito de ter o plan feito é outro e si somos positivos co que eso significa, pois durante 10 anos ser capaces entre todos de mellorar o noso pobo e de facelo máis sustentable e de poder loitar mellor contra o cambio climático. Todos esos detalles que acaba de comentar, si ben é certo que son pois a verdad sorprendentes e que o que dan a entender é que hai que ler hasta a última letra da redacción final, pois non son importantes para nada o que se quere obter con este plan, non? O que se quere obter con este plan é durante 10 anos ter opcións a subvencións para o cual é indispensable telo aprobado. Entón, é indispensable ter aprobado o plan si queremos optar a subvencións europeas, e porque se supón que si tes o plan aprobado é que tes interés e que tes máis ou menos unha. unha dirección para seguir. Si non tes nin siquiera o plan elaborado, se supón que te falta unha das condicións indispensables, que é o interés, non? En canto a empresa que fixo este plan, nos comentaba que fomos un dos concellos máis implicados en pasarlle pois a documentación de forma rápida e de forma pois totalmente eficiente, non? Logo eles na redacción pois puderon cometer algúns erros, pero creo que a elaboración do plan é un punto de partida importante para obter pois certos beneficios para o concello. Pode ser un plan con defectos? Evidentemente pode ser un plan con defectos, pero sí nos dá acceso e nos abre as portas para moitas outras accións que non son pechadas, como decía a concelleira do BNG, senón que agora mesmo se nos poden ocurrir determinadas accións, pero eso non implica que quede pechado a novas accións ou a cousas que se nos vayan presentando como necesidades durante estos 10 vindeiros anos, non? Bueno, tamén decir que hubiera sido moi interesante contar coa colaboración da oposición en todas aquelas cousas que non se nos ocurriron a nós ou á técnica de medio ambiente e que hubieran sido valoradas moi positivamente as aportacións que pois non tuveron lugar, e por parte do PP menos que ninguén. Entonces, bueno, pois creo que o interesante do plan non está en todos esos pequenos detalles que acaba de decir ou erros, para nada. Creo que o interesante do plan é que é unha chave que abre moitas portas e que hai que ter elaborado e que nos fai reflexionar sobre as necesidades do Concello que nun plazo de 10 anos pode levar a cabo determinadas accións e pode ampliar a todas aquelas que podan servir para mitigar ou para adaptarnos ao cambio climático. E en canto ao idioma de redacción do plan, pois preguntándolle por que estaba en castelán, para presentalo tiña que estar en castelán, pero xa hai unha versión en galego feita que para o noso uso estará en galego. Para presentar para a obtención da subvención tiña que ser en castelán. Entonces, sigo o debate. A verdad, señor de Tito Vidal, lamentar que ese traballo, porque creo que parece que o levou o dedillo, non o tuviera advertido con anterioridade, porque podíamos traer unha proposta de corrección, unha emenda, e se aproba un documento pois máis completo. De todas formas, algúns apuntamentos, vamos a ver, para declarar un ARI, para solicitar un ARI, hoxe en día se exixe algo que este concello todavía non ten, que é o plan especial de reforma interior do centro urbano, que, como dixen antes, está recollido no plan xeral, é unha exigencia da Xunta, eso non quere dicir que un concello non poda facer a súa propia ARI. Vale? Un ARI que, por suposto, terá que ser bastante máis humilde que a que se pode facer contando co apoio da administración autonómica. E o resto, bueno, son erros que se poden corrixir algúns deles. O da pista motocross está, curiosamente, comprobaron que seguía existindo no Google Earth, e Google Earth, non sei en que páxina foi, non está actualizado en ningún momento. Ben, que máis dicir sobre isto? Nada, o PAZ é un documento vivo e que hai que ir traballando e mellorando, e as propostas concretas saldrán ano a ano. Un plan a tan longo plazo é imposible establecer propostas concretas, aínda que sí se marcan intencións, se marcan cálculos, se establece as liñas prioritarias por onde se debe traballar. Ten a palabra a portavoz do PSOE, si quere dicir algo máis. Non. Imos ver, nós, bueno, está ben que si noutras institucións ou organismos para presentar unha subvención o teñen que facer en castelán, o mellor estaría ben que o fixeran en inglés ou en chino, cando menos aquí no concello que o presentaran en galego, non? Sí, xa. Sí, xa me dixestes que había Sí, hai unha versión en galego, pero iba a ser posterior, non la iban a enviar. Vale. Sí, é importante, bueno, pois que subsanar os erros eses que figuran, según decía a concelleira do PP, pero tamén temos ser conscientes a día de hoxe, eu penso que todos os que estamos aquí coñecemos o que significa un plan e como moitas veces as consultoras. pois elaboran ese tipo de plans. Co cal, consideramos que o importante, bueno, pois é ter a intención de convertir este concello nun concello sostíbel a nivel enerxético e, como dixemos xa na nosa primeira intervención, que sea un plan aberto. Entendemos que hai proxectos que figuran aquí e que non se van a levar adiante pois tal cual. Primeiro, polo que decíamos, polos avances tecnolóxicos nese momento e porque ao mellor non son adecuados. Falabades, por exemplo, da planta de distribución de biomasa, que nós concretamente o BNG xa fixemos en Allariz hai moitísimos anos e que a día de hoxe xa se están plantexando outras cousas como poden ser estudos xeotérmicos, fomento de placas solares, etcétera, etcétera. Polo tanto, nós non nos vamos quedar casi co anecdótico, non? E que responsabilidade neste momento que sí lle hai que exixir de quen elaborou ese plan e consideramos que debemos votar a favor porque temos que facer concellos sostíbeles. Moitas gracias. Teña a palabra, por favor. Vamos a ver, yo no hice ninguna lectura concienzuda, simplemente me leí el documento para traer al pleno. No estuve buscando, o sea, que te pones a leer los documentos y saltó a la vista. Y como me saltó a mí, le saltó a cualquiera, es que si se hubiese leído, salen todos porque aparte es en la página 14 y todos están contenidos en el mismo punto, no es andar leyendo las 85 hojas, es que en una hoja salen todos. Por eso digo que así entiendo que uno puede ser un fallo cuando hay tantos, y ya no sé si son fallos o si es que estoy equivocada, y sí que hay tres complejos deportivos y se me está pasando uno. Bueno, otros, ya no sé, pero me parecen demasiados para que te pasen si lo lees, simplemente. Y era por eso decirlo. En cuanto a las propuestas, mira, de la planta de biomasa, la verdad, yo me estuve buscando en qué consistía la planta de biomasa. Realmente los ecologistas le llaman energía negra a las plantas de biomasa. De hecho, hay líos en estos momentos en Ponteareas porque quieren colocar una y están divididos los vecinos y hay una plataforma vecinal y están todos en contra. Porque, aparte, dicen que no puede estar a 5 kilómetros colocados al centro urbano y allí la planta en el centro urbano. Por eso decía yo si tienen preparada la zona. Dicen que la combustión del material forestal y todo, que necesita una chimenea alta porque suelta ceniza, porque sueltan materiales, bueno, y partículas que son cancerígenas, que son tóxicas, entre algunas que sueltan como óxido de nitrógeno, ozono, dióxido de azufre, monóxido de carbono, todos que afectan al aparato respiratorio, provocan mareos, dolores de cabeza, fatiga, provocan lluvia ácida. Incluso decían que el redactor de Ponteareas, por ejemplo, en el proyecto escribía, y leo textualmente, la chimenea se ha diseñado con una altura que permitirá una perfecta dispersión de los gases de combustión en la atmósfera urbana. Es decir, que ya va hacia más alta para que no contagie, para que no contamine solo a los que están ahí al lado, sino que ya para que disperse y contamine a todos. Pues por eso decía dónde la van a colocar, porque aún encima ahí dice que se va a empezar ya en el 2021, con lo de la planta de biomasa. Por eso preguntaba dónde se va a hacer, porque yo, por ejemplo, no soy partidaria de la planta de biomasa. Otra de las propuestas que se hacen, y a todo esto, que tampoco es que le esté buscando chatas, simplemente que me salieron, que desde el Partido Popular sí que somos muy conscientes del proyecto y estamos de acuerdo. Pero fala en nome do Partido Popular, digo, fala en nome do Partido Popular. Non digo porque a Xunta ten un plan de fomento da biomasa, de protección de enerxía a través da biomasa. Pero tamén te puedo decir que estoy en contra de la planta de biomasa sí, en el centro del pueblo. Como di, yo pienso que está preguntando. Yo te digo, estoy en contra de la planta de biomasa, ahorita me estoy diciendo, por eso pregunté la ubicación. Estamos hablando a 5 kilómetros del facer un alegato superdestructivo con respecto á biomasa, algo que é bastante increíble, pero bueno, sí. A una planta de biomasa en el centro, sí. Estamos hablando... No, dixo que en contra de... Sí. No, dije que los ecologistas la califican de energía negra. E ecologistas, porque eu son ecologista e non a califico de enerxía negra. Pues las asociaciones ecologistas, la gran mayoría, sí. Diga, para que podamos comprobar e falar con eles e corroborar ese dato. Porque me parece alucinante como biólogo, estuve alucinando por súa intervención. Ah, sí. Bueno, pues cuando quieras lo buscas, ¿eh? Sobre la energía negra. Vale, entonces, decía, otra propuesta, la otra gran propuesta que hay por ahí, que es en la que se basa casi todo el programa del PACES, porque si en total el ahorro de energía que se va a suponer en estos 10 años es de 18.000 megavatios, resulta que hay de todos los planes que se van a hacer y todas las medidas, hay una medida que va a reducir ella sola 15.000. Esos 18.000 va a reducir 15.000. Y es un plan de movilidad sostenible que consiste en no usar tanto los coches particulares y pasar más al público. O sea que, claro, sin haber transporte público ni para el polígono, ni al hospital, que es muy complicado pasar de donde estamos, del transporte particular al público. Y también dicen barajar alternativas no motorizadas, de cambiarse del transporte a usar, por ejemplo, la bici. Cuando yo considero que por la orografía nuestra y por la climatología me parece un poco probable usarlo. Y estamos hablando de que tendría que un 40% tendría que cambiar los hábitos y cambiar alternativas para que se cumpliese este plan. Entonces, a mí esta propuesta me parece poco efectiva, por no decir que casi que descalabra casi todo el plan, si se lleva a rajatabla, pues simplemente decir esa. Y luego otra, que tampoco me gustó, otra propuesta, la de la reducción de la frecuencia del transporte de recogida de residuos, que también pone que se va a empezar en el 2020, no sé por qué no pone en el 2021, pone en el 2020, era preguntar si está empezado, si ya se lo comunicó, o cuándo se va a empezar, porque también considero que ya hay bastantes problemas con la recogida de residuos, como ponerse ahora encima a reducirla. Y va a ser, hay bastantes quejas de los contenedores llenos varios días. Y hago estas alegaciones simplemente porque considero que este proyecto compromete a gobiernos futuros, porque es una propuesta a 10 años, por lo tanto, pues os digo, hay que tener en cuenta también los fallos y algunas propuestas que a mí no me parecen realistas, como la de andar en bicicleta. Y nada más. Ten a palabra, señora concelleira. Este plan non compromete absolutamente a nada. Este plan é un plan para 10 anos no que o Concello o que se compromete é a levar a cabo todas as accións necesarias para adaptarse ao cambio climático e a enerxía sustentable. Non compromete a que si en vez de unha planta de biomasa se atopa outra solución ou outro tipo de enerxía non se faga. Non é ese tipo de compromiso. O que diseña é un plan a largo plazo ao que nos temos que ir adaptando pouco a pouco. Algunhas cousas nos servirán e outras pois non nos servirán. Pero non é un compromiso que teñas que facer para o ano algo que está pois pensado para o 2000, para o 2020 ou para o 2021, pois facelo nese ano concretamente. O que hai que intentar é reducir a emisión de gases contaminantes nun 40% no plazo de 10 anos. Todo eso, ademais, contando coa opinión pública, con campañas que cambien un pouco a mentalidade da xente e a xente, pois, evidentemente, cando se fan campañas e se conciencia, para eso son as campañas de concienciación e de sensibilización, pois vai adaptando a súa vida ás novas circunstancias. A medida que imos vendo as necesidades que un cambio climático pois nos trae ou pois a necesidade de suplir esa enerxía contaminante por outra máis limpa, todos nos vamos adaptando, non? As campañas tamén están contempladas no plan. Pero a reducción da recollida de basura, de lixo, eu lle podo dicir que o compostaxe está para iniciarse xa neste concello neste ano. E eso vai reducir, evidentemente, vai a reducir moitísimo a recollida de materia orgánica. Se vai a empezar, pois, xa pronto, con un proxecto que hai de compostaxe comunitario e de compostaxe tamén individual en unha das parroquias da Pobra. E a intención é seguir con ese proxecto de compostaxe para ir ampliando e levalo a todo o concello. Evidentemente, eso reduce moitísimo a recollida de lixo, claro que sí. E, bueno, creo que as aportacións hubieran sido interesantísimas no seu momento e que agora pois non pasan de ser meras anécdotas de un plan que se diseña para 10 anos e que se teñen que ir poñendo medidas que todos estamos pola labor de ir en esa dirección, pero que é orientativo, non é decir para o ano ten que estar comprado pois o coche híbrido sí ou sí, ou outra serie de medidas que poden. Incluso cousas que non están no plan recollidas, pois poden facerse igualmente. Entón, perdón? O novo coche será híbrido, claro. Todos os vehículos que se compren no concello van a ir por ese camiño de canto menos contaminantes, mellor. Aínda non. Yo recuerdo que cuando firmamos el convenio, cuando se aprobó en el pleno de la firma del convenio de Herreros A Paz, había una de las cosas que nos dijo es que nosotros con el cambio de la luminaria íbamos a casi cumplir los criterios de la reducción del 30%. Y realmente en el PACE, en lo que es el proyecto, el cambio de luminaria no tiene una repercusión significativa en la reducción, ¿no? No sé si, supongo que tendrá alguna explicación. Explicación, como decía a concelleira, é que o PACE é un documento ambicioso de por sí. Por desgraza, todos os documentos deste tipo a nivel internacional, a nivel concello, a nivel aldea casi, nunca chegan a cumprirse por desgracia. É así, non? Nos temas medioambientais, os obxectivos nunca chegan a cumprirse. O plan ten que analizar toda a poboación, non vale co que depende do concello, ten que analizar toda a poboación, as vivendas e todo. A maior parte do aforro ten que sair da xente, non vai sair do concello, o concello está limitado. Eu, cando dicía eso, me refería á parte que pode facer o concello. Nós non podemos seguir avanzando pois, co compostaxe, con vehículos híbridos, con moitas cousas, pero o peso que ten o concello como institución dentro do PACES é moito, e é, o sea, é todo e é moi pouco. Digo é todo porque realmente se dan as campañas de concienciación, liñas de axuda, etcétera, que pode facer que a xente reflexione e vaya avanzando, coa colaboración de todas as institucións. Non, creo que, como lle dixo a Gabriel, están entendendo mal o que é un PACES. Non é un proxecto para executar mañá, é algo máis complicado. E eu á concelleira, de verdade, lle aconsellaría que se asesore un pouco antes de falar de temas de medio ambiente, porque non é certo que a biomasa sexa considerada enerxía negra polo movimento ecologista en xeral. Evidentemente, dentro do movimento ecologista hai quen está a favor de que só podemos consumir a agua e a leite de Galicia para este mollón e que se proíban as importacións, hai quen está a favor de que se proíba o turismo, hai quen está en contra dos aeroxeneradores. Evidentemente, dentro do movimento ecologista hai de todo. Pero a biomasa, a día de hoxe, sigue sendo unha enerxía renovable, considerada por todo o mundo, por todos os profesores de bioloxía e ciencias, e espero que tamén dos de primaria, de Galicia e do mundo. E, polo tanto, a biomasa sigue sendo un recurso. Donde se vai a colgar? Non o sabemos. Se colocará no polígono, que é onde temos parcelas, ou se verá. Pero é que é unha intencionalidade, non é un proxecto definitivo. O de Ponteareas, non sei que tipo de biomasa é, de que planta é, pero, como ben sabes, os estudios de impacto ambiental se fan a veces á carta, por desgracia tamén, e din un pouco que quere decir que nos está pagando. En todo caso, este é un documento vivo, darase en execución, irase facendo ano a ano, e seguramente tamén, como dixo a parte do BNG, será moi diferente no 2030. Miraremos para atrás, miraremos o documento e dixemos, non se fixo nin o 5%. Pois, o importante é que se consiga esa reducción e, se non toda, polo menos aproximada. Procedemos á votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? E procedemos a un descanso. Saíde, vide rápido Estamos nosotros, estamos ao final, non? Hasta luego. Gracias. Chao, chao. Seis, vamos de corrido, eh? Cantas faltan? Seis, no, hasta 15. No estamos ni en la mitad. No, A ver, ampliamos máis, non? No, teño aí, eh. E agua. Sí, Sí, pero bueno, esta está máis fresca. Sí, por eso. Fumas. Vapeo. Fumaba. Ahora vapeo. Dicen que es menos malo. Bueno. Eu deixei hai ano e medio. Aí eso era. Aí ahora Sí, pero coludo con armonía, con tranquilidade. Sí. Llevo 2 años y no, con esto non podía. Deixei eu e despois do camiño veu miña irmá e tomando. Ben, hai que tomalo con humor. Sí, home, sí. Sí, sí. Eu nin me acordo de fumar. E iso que os meus cuñados, bueno, meu cuñado, ademais o irmán, os irmáns fuman, e estamos por aí, vamos a cear ou que sexa, tal. Pero nada, das persoas salen pa fora a fumar ou estamos tomando algunha razón, pero están fumando, eu, no, gusto por gusto. No fumo, no. Claro que Claro, sí. Sí. Sí, todavía. Queres ordenar as súas cousas? Os papeles sempre están super manuseados. Eu todavía. Ai, que ganas tengo de sacar esto. Non aguanto máis. Demasiadas horas. A mascarilla, ai, puede ser. Non sei cantas horas as uso. Continuamos. Empezamos co turno das mocións da oposición e a primeira é a moción do Grupo Municipal do Partido Popular relativa á situación da Policía Local. Ten a palabra o portavoz. Bien. Hacía 20 meses que se jubiló el anterior jefe de la policía local, 8 desde que se cumplió el plazo máximo de la solicitud para convocar dicha plaza, y tal como establece el convenio firmado en el Ayuntamiento con la Academia Gallega de Seguridad Pública, realmente estamos no cumpliendo. Hubo una moción en noviembre, creo que fue del BNG, donde se hablaba también de este tema de la policía local y donde el concejal de seguridad manifestó que eran conscientes de que el plazo iba a vencer, pero no había vencido todavía y que iban a hacer las solicitudes. Asimismo, es decir, el problema de los auxiliares de la policía local, que realmente lo que hemos estado viendo, tal como establece la normativa del convenio firmado con la academia, establece que es un máximo de 6 meses. Bueno, son plazos de 4 meses, justificados hasta 6, pero que pasados los 6 lo que habría es que volver a, si son necesarios una nueva contratación de dichos auxiliares, es volver a acudir a la lista para que todos los que están en la misma tengan la misma igualdad de oportunidades de realizar su función y su trabajo. Y además, lo que vemos es que llevamos casi, oye, desde que la pandemia, pues van allá 7 u 8 meses donde hemos alquilado un vehículo de la policía local, cuando ya hay un crédito aprobado para la compra de uno, hace ya tiempo que no ha llegado, y que, bueno, la justificación que se nos da es que tenemos que comprarlo porque no cumplimos las medidas higiénico-sanitarias que teníamos hace 3 años, que lo compramos, en teoría para cubrir todas las necesidades, y que ahora nos damos cuenta de que carece, pues, de una mampara de división para cubrir las medidas higiénico-sanitarias precisas en estas circunstancias. Bueno, lo que queremos es que nos expliquen por qué no se suscitó la convocatoria del jefe de la policía local, en qué estado está esa convocatoria, cuándo prevén ustedes cubrirla, por qué no aparecen las convocadas, que nos aclaren el sistema de contratación de los auxiliares, porque vemos que no se está cumpliendo la normativa vigente, el convenio firmado con AGES. Bueno, ¿por qué cuando la persona que supervisó en ese momento la adquisición del vehículo de policía local, que tiene, supongo, 3 años, no cumple con los requisitos que hoy parece que son obvios y evidentes? ¿Cuándo va a llegar el nuevo? ¿En qué trámite está? Y bueno, después de que nos aclaren todo eso, lo que queremos es lo que proponemos al Pleno es que se mejore el personal y los medios materiales de la policía local, como en otras ocasiones y en otras mociones se aprobó y no se ejecuta, y reprobar tanto al alcalde como al concejal por no haber hecho todo lo que tenían que hacer, incluso pues, realmente no aquello a lo que se han comprometido. Ten a palabra o BNG. Bueno, dende o BNG preocúpanos bastante a situación da policía local. Proba de ello é que unha das primeiras mocións, penso que no primeiro pleno cando tomamos posesión, pois a moción que presentamos tiña que ver ca situación, ca falta de medios, sobre todo de medios humanos, que tiña o corpo da policía local. Isto se debe pois a múltiples baixas e tamén a xubilacións. Tamén daquela falamos de que era importantísimo e urxente solucionar a situación pois irregular e anómala da xefatura da policía local. Polo tanto, nós estamos de acordo con que isto hai que solucionar, estamos de acordo ca exposición de motivos desta moción, pero en cambio nos vamos a abster, porque nos chama a atención que os acordos que temos que o PP nos propón someter a votación nesta moción, un é a mellora de personal e de medios materiais, pero o outro acordo é a reprobación do alcalde e o concelleiro responsable por non facelo. Nós aquí xa o manifestamos máis veces. O BNG non comparte esta práctica política que incluso pode desviar a atención sobre o verdadeiramente importante do que se está debatindo e do que se está expoñendo no que era a propia moción, non? Que neste caso é a mala situación da plantilla da policía local. Polo tanto, consideramos que se o que queremos é pois, poñer de relevo a mala xestión deste goberno actual, pois o podemos cualificar, podemos poñerlle múltiples calificativos, podemos utilizar incluso outras canles, pero non é algo tan importante como traer a votación un dos acordos que non conduce a ningún lado. Gracias, ten a palabra o portavoz do goberno, neste caso o concejal de Seguridade, José Lojo. Sí, bueno, boas noites. Vou comezar a falar da praza oficial. Agora mesmo, como ben comentáchedes, está cubrindo a praza un axente de policía, un axente de policía de categoría básica, debido á falta dun integrante neste corpo coa categoría de oficial. Cando isto sucede, cando falta esta categoría, a lei marca que sexa o alcalde quen designe un axente para a xefatura da policía local. E dálle un ano para que solucione, para que empece o trámite para convocar a plaza de oficial. O alcalde designou unha persona, sen dúbida, personalmente, creo que todo o grupo do goberno comparte, é a persona idónea tanto no carácter como na forma, como na experiencia, como na forma de ser, para agora mesmo liderar a policía local. No DOG do 10 de xullo aparece a orde pola que se convoca o proceso selectivo para o acceso de ingreso nos corpos de policía local de Galicia, no cal aparecen tres prazas de escala básica de policía local para este municipio. O resto de prazas, tanto de oficial como de mobilidade, aínda non se puideron levar a cabo por mor de retrasos administrativos debido á falta de traballadores e saturación de traballo. E, sen dúbida, a nosa intención é facelo canto antes porque compartimos de que a falta de persoal na policía local é un grave problema que ten agora mesmo o noso corpo. Respecto aos auxiliares, a contratación dos auxiliares foi motivada para tentar apaliar a falta de axentes que ten o corpo. En comparación con outros anos, debido a esto, hai auxiliares de apoio durante todo o ano. Este sábado remataron o contrato tres auxiliares contratados pola crise do COVID e agora mesmo quedan contratados cinco. Tamén, xa que estamos, me gustaría facer unha mención especial, falando, bueno, xa que estamos falando da policía, do gran traballo que fan e que fixeron durante o estado de alarma do COVID, chegando a abrir 184 procesos sancionadores por saltarse as restriccións do COVID. Un traballo que eu vivino nas miñas propias carnes, é un traballo moi grande, moi bo en comparación, bueno, en comparación co resto das policías da comarca. Sobre o vehículo, fai 3 anos mercouse un vehículo eléctrico que debido ás súas condicións de tamaño non se lle pudo colocar unha mampara de protección. A mampara de protección é opcional nos coches de policía, non é nada obligatorio. Hai coches de policía con mampara de protección, hai coches de policía sen rotativas, sen luminarias, porque son coches de camuflaxe, hai coches de policía que o único que sirven é para mobilidade, para mover vallas, mover conos. Hai miles de coches de policía, como hai miles de camións de bombeiros, como hai miles de coches de protección como de protección civil. Son vehículos adaptados ás circunstancias. Nese momento, cando se mercou o vehículo eléctrico, pois non había necesidade dun vehículo con mampara, porque había un xa. Había un que está, pois vai dar de baixa ahora mesmo porque ten, bueno, esto creo que é o motor. Sobre tamén, bueno, o coche de alquiler colleuse polo COVID, porque sí que, bueno, no tema do COVID facía falta mampara, non tiñamos outro vehículo con mampara, polo tema do COVID, das detencións que tiñan por causa desas 184 sancións, bueno, esas, 184 sancións polo saltarse o estado de alarma e polo risco que había de contaxio do COVID, pois decidimos que para o ben dos traballadores era ben alugar un vehículo con mampara. Que siga habendo ese vehículo para aumentar un poquiño o parque móvil da policía, xa que nestes momentos tamén se atopa un pouco escaso debido ás múltiples averías que teñen nos vehículos. E mentres non chega o coche novo, un Seat Ateca que como, bueno, que non é híbrido, porque as circunstancias eran mellor que non fora híbrido, que sí que ten mampara e outros artiluxios moi bons para a seguridade dos policías, como pode ser que está blindadas, ten blindadas as portas, ten un armero dentro, bueno, un coche que a verdad que está moi ben diseñado. Está pedido, está en o proceso mentres que o preparan e todo, estamos esperando. Sorpréndenos, a verdade, que, bueno, sempre cheguen esta moción, é unha moción sobre o estado de policía local, o estado de policía local é discutible pola falta de personal, pero non é culpa do goberno a falta de personal, é porque, bueno, xubiláronse, temos que esperar a reposición, pero sen dúbida a policía local deste concello nunca estuvo mellor en material. Quen diga o contrario minte. A policía local agora mesmo, nestas melloras, últimas melloras, vounas a nomear, como nomeei outra vez, pero para que quede constancia. Temos un quilómetro de campo en precisión que os temos gracias a un convenio coa DGT. Nós lle mandamos unhas estadísticas, eles nos deixan este material. E agora mesmo, o etilómetro de precisión está en revisión como se fora propio. É dicir, se fora propio, temos que tamén ter unha revisión anual. Temos test de drogas, que estamos dándolle moita saída estánse facendo moitos controls de drogas que, bueno, isto sobre todo gracias a un axente que está moi implicado nesta causa, que é o axente 210016. Cada vez seguimos mercando. Fai pouco, fai 15 días, chegou outra remesa de 20 drogotest. Temos un novo coche, un coche de alquiler, temos unha tablet que ahora mesmo estamos poñendo a punto para que sexa 100% operativa, temos un DESA, temos a reforma das dependencias para gañar unha mellora de operatividade e comunidade dos axentes, temos equipos de protección ante riscos biolóxicos que o tivemos antes de que o COVID fora un problema visible en España, e moitas cousas máis que fixeron mellorar a calidade de traballo dos axentes. Ben, puntualizar un par de cousas. O híbrido iba a cargo do Fondo de Compensación Ambiental, donde sí que tiña que ser obligatoriamente un vehículo híbrido. Non era así cando adquirimos o de Protección Civil, porque o de Protección Civil, perdón, o da Brigada, non o de Protección Civil, o da Brigada, realiza tarefas relacionadas co medio ambiente, entonces encadraba dentro das bases de Fondo de Compensación Ambiental. E nós nese momento, eu non son experto nin teño moito coñecemento de como debe ser un coche de policía, evidentemente, pero a policía pareceulles ben, en xeral, a todo o mundo o modelo empregado. Era difícil prever que íbamos a necesitalo nesta situación. E en canto á contratación dos auxiliares, no momento en que remataba o contrato e que necesitábamos tirar da bolsa de contratación do convenio da Xunta, non estaba preparado, porque evidentemente o COVID impediu que a Xunta pudera facer, a Academia de área de Seguridade pudera facer o proceso selectivo en tempo, porque era unha actividade de riscos, un proceso selectivo de tantas persoas, e, por lo tanto, decidimos prorrogar os que estaban nese momento nunha situación de emerxencia que, pois, tivemos que tomar esa decisión que pensamos que ninguén nos censuraría porque serían comprensivos coa situación actual. Ten a palabra o portavoz do Partido Popular. Bien. No sé la dificultad que tiene mandar una notificación a la academia para que convoque la plaza de jefe de policía. Creo que administrativamente no es un trabajo tan costoso como para haberlo demorado 9 meses. No sé, ustedes sabrán lo que hacen. A lo mejor lo que quieren es esperar a que alguien tenga algún título o un curso que les necesario para sacar una plaza determinada, pero creo que está claro es que los plazos los establece la normativa, ustedes son conscientes y conocedores de ellos, se comprometieron a algo y lo incumplen. Esto es así, no hay más. La normativa establece lo que establece, nos guste o no nos guste, lo compartamos o no lo compartamos, o lo que sea. Pero es que ustedes mismos, en junio piden cinco, perdón, en la convocatoria de junio piden 5 auxiliares, después los 5 que están trabajando en la policía local hacen el examen en enero del 20 y no tienen la puntuación requerida, con lo que al final ustedes luego cambian de criterio el 8 de julio y entonces donde decían 5 piden solo 1. Y renovamos contratos incluso con reparos de intervención. Creo que, entre otras cosas, está vulnerando el derecho a la gente que está en la lista y que tiene derecho a trabajar. Como poco. Como poco. Nadie dice que por eso no tengamos que tener los auxiliares que necesitemos o que nos autoricen. Es cierto que todo es complejo, pero también es cierto que usted se comprometió a las cosas. En noviembre se comprometió. Bueno, es que nos dijo aquí claramente, está grabado, que diga, no, que estaba en plazo, tenía plazo, era cierto que ya estaba en plazo, o ya no estaba en plazo. Es decir, sé que hay que hacer las Es decir, lo entendemos todo, pero no lo compartimos. Y entendemos que haya el alcalde de que la situación, todo es muy excepcional, pero las listas que están siguen vigentes, las que estaban antes, estaban, supongo. Y lo que no podemos es incumplir la normativa. Y lo que no podemos es incumplir la normativa, porque entre otras cosas estamos perjudicando el derecho a las personas que están en la lista pendiente de entrar. Cuando además después los tiempos que nosotros tenemos aquí van a la evaluación, son los que sacan menos puntuación y pasan al final de la lista. Yo, con todos mis respetos para ellos, pero no tengo nada que... Supongo que habrán hecho su trabajo de forma eficiente, de la misma forma que creo que es lo que hay que demandarles que hagan, como buenos profesionales que son de toda su actividad. Conscientes y conocedores que hay turnos en los que se incumple la normativa, donde van dos auxiliares cuando debía ir titular y un auxiliar. Pero bueno, somos conscientes de las dificultades que existen en el ayuntamiento para tratar de cubrirlo todo. No vamos a ser, es decir, tan exigentes de es mejor que haya dos auxiliares que no haya ninguno, eso lo entendemos todo. Pero lo que no se puede es, lo básico es firmamos un convenio con la Academia Gallega para cumplirlo, no para incumplirlo. Ustedes dicen que van a hacer y no lo hacen. Creo que por eso los reprobamos. No porque llega un momento en que traemos mociones, se aprueban, tanto nosotros como quien sea, se aprueban, no se ejecutan, pues bueno, como si no pasa nada. Y las cosas cuando además lo marca la ley, creo que es de obligado cumplimiento. Entonces, seguimos sin tener aclaración de por qué cuando piensan ustedes convocar la plaza del jefe de la policía local, nos han dicho ahora el porqué, la explicación de por qué han renovado los auxiliares y que el coche de la policía que se ha comprado en el 2017, todos sabemos que al final los medios de nuestro ayuntamiento son escasos, no vamos a tener un coche de camuflaje, ni un coche de la policía local, tendremos dos o tres vehículos y todos sabemos la vida de los que tenían, que era incluso en algún momento ya incluso sobrepasado. Tenemos que tener vehículos que sean versátiles, que cumplan todo. Yo entiendo que es lo que primero que deben hacer. Y después, si es posible, pues oye, que encima que sea híbrido, estupendo, que encima que sea más estupendo, pero lo que tiene que cubrir es el mínimo de necesidades, sobre todo para la gente, las personas que trabajan en ello. Tenemos que velar es por su seguridad, tanto higiénica como a nivel de seguridad física y laboral. Eso es lo normal. Lo normal, yo entiendo que nos damos cuenta después. No es lógico. Las cosas no son así. Pues supongo que cuando se hacen hay que hacerlas con sentido común. Ahora, si lo primamos en aquel momento, como parece que primamos el criterio de que fuera híbrido, vale. Nos encontramos después con el problema que tenemos y estamos pagando 800 euros cada mes por el alquiler de un vehículo. Pues, eso no es ser eficientes. Eso no es ser eficientes. Entonces, oye, nos gustaría que nos digan el motivo, porque oye, yo sigo sin entender que 20 meses después ustedes no hayan solicitado todavía el tema de cubrir las plazas, por mucho tema administrativo. Cuando es más, usted se comprometió aquí en noviembre, porque entonces llega un momento que, ¿de qué van los compromisos? ¿De qué vale la palabra de alguien? ¿De qué vale traer mociones si no se cumplen? Pues, oiga, es cierto que todos entendemos cómo funciona esto y la dificultad. Llega un momento que no te quedan más argumentos que reprobarlos, porque esto ya van allá, fíjese que de esa moción del BNG estamos hablando de noviembre. Van allá 10 meses. Y oiga, y solicitar cubrir una plaza es mandar una cartita justificada. Trabajo administrativo enorme. Supongo que tendrá su complejidad técnica, pero coincidirá conmigo que ya cuando se le comunicó en noviembre, aún faltaban 3 meses. Dentro do convenio da Xunta non se recolle ese tipo de plazas. Só se recollen os axentes normais e os auxiliares, polo tanto non depende deso, depende dun proceso selectivo máis complicado. Como ben sabe vostede, e como ben sabe vostede, aquí sempre hai procesos selectivos pendentes de sacar. E ese é o motivo, e non me gusta que insinúe que estemos esperando a nada, porque non estamos esperando a nada. No, pero acaba de insinualo. Sí. O cal non me gusta absolutamente nada que diga algo semellante, porque está insinuando unha prevaricación, un nepotismo, non sei que é o que está insinuando, pero en absoluto ese é o caso. Porque aparte sabemos perfectamente que a persoa que está hoxe en día creo que non pode nin acceder á praza, no seu día cando se saque, e non vai a continuar, sin maiores problemas. Que a leve que lle corresponda, que teña os méritos suficientes para tela. E xa le expliquei, non sei por que sigue insistindo no tema dos auxiliares. Nós tiñamos a opción de esperar a que rematara o proceso selectivo da Xunta porque non tiñan a lista conformada e quedarnos pois, en cuadro durante unha semana. E decimos que non, decimos que nin por unha semana, porque na situación do COVID onde a xente nos estaba exixindo control máximo a normativa COVID, como para quedarnos coa policía en branco e sin poder facer gardas nocturnas e sin poder facer absolutamente nada. Pois tomamos esa decisión, efectivamente sabíamos que iba a levar preparo de intervención, pero tamén entendemos que nadie debería, desta situación debería ser máis comprensible, como se está sendo con moitísimas outras cousas que impiden. Durante a pandemia, durante o confinamento, pois nadie pensaba en sacar a praza da policía. Realmente estamos con outros asuntos, pero que aquí parece que ahora nós vamos a utilizar o COVID como excusa para todo, pero tamén por outro lado parece que non vale de argumento para nada. E non é así. As As cousas foron como foron e pasou o que pasou neste mundo, neste planeta, porque afectou a todos os concellos do mundo. Ten a palabra a portavoz do BNG. A ver. Imos ver, nós non estamos de acordo, estamos en total desacordo ca intervención, ou cando menos a resposta que o concelleiro dá pola falta de medios personais. O sea, decir que nunca estivo mellor a policía local da Pobra de Caramiñal, para min é ter un descoñecemento total da historia da policía deste concello, porque aquí tuvemos enormes profesionais. Nós cando falamos non queremos falar, en ningún momento falamos de cualidades persoais, en ningún momento. Nós o que estamos dicindo é que hai unha falta que é evidente, numérica, de axentes que cubran pois todas as labores que teñen que hacer. Por exemplo, se falaron das patrullas e dos turnos que non se poden facer porque, lóxicamente, hai moitos auxiliares e non poden ir dous auxiliares. Polo tanto, aquí non estamos calificando as cualidades de cada quen. Estamos dicindo algo obxectivo, que non é suficiente. E moito máis neste momento, cando se amplía o que teñen que facer, os traballos que teñen que facer, como é controlar as medidas de seguranza polo tema do COVID. Polo tanto, en eso estamos en total desacordo. Esto non é un tema novo. Nós o trouxemos en novembro. Nós o trouxemos en novembro. Nós nos confinamos en marzo. Nos confinamos en marzo. E o tema do incumprimento do plazo para nomear a un xefe da xefatura local de maneira temporal por parte do alcalde dun ano. Co cal, ao pouco de levarnos a moción, xa se incumpría. Xa se incumpría. E creemos que é algo que hai que solucionar. E que naquel momento, pois pode que si houbera persoas naquela plantilla que si se cumplira. Co cal non nos parece que é unha causa, un motivo, decir que naquel momento pois non se pudo ocupar esa plaza porque non había alguén que cumplira os requisitos. Nós consideramos que isto hai que solucionar canto antes. Xa decimos, nos parece anómalo e é necesario cubrir esas plazas. E entón, pois, lle decimos, como daquela tamén dixemos en novembro, que hai que actuar con bastante responsabilidade. Se me permite, señor concelleiro, antes. Vamos a ver. Bueno, creo que vai explicar el agora. Está falando do material. Da situación material, non dixo que a situación do personal foi idónea, porque todo o mundo sabe que non é así. Sí. Pero mire, lle vou dicir unha cousa. Lle vou dicir unha cousa. Sí, pero lle vou dicir unha cousa. Aquí hubo se deu a posibilidade de prexubilarse a moitos axentes de policía. Non hubo ningún tipo de previsión pola Xunta, pola Galega de Seguridade, de que iba a pasar nos concellos. Si nos iban a autorizar a incrementar o número de auxiliares, cal era a solución. Non hubo ningunha. E nós tuvimos que buscar a solución que puidemos e, efectivamente, pois contar con demasiados auxiliares e poucos axentes, pero non tiñamos outra alternativa, porque convocar as plazas se convocaron e tardan tempo en salir, porque teñen que facer o período de formación. Bueno, eso pode explicar moito mellor o concelleiro que eu. Non é unha situación á que chegamos porque nos guste en absoluto. E, de feito, lle vou dicir máis, temos moitas ganas de convocar a plaza, porque significa que o axente se reincorporará como axente, porque eu creo que non pode presentarse, eso como aclare o concelleiro. Que non o teño claro. Pero, en todo caso, eso significa que teríamos a posibilidade de ter un axente maiores e reforzar o cadro de persoal da policía. E confunde os términos, vamos a ver. Unha cousa son as cualidades que hai que reunir para cubrir a praza definitiva e outra é, entre o persoal que temos nese momento, escoller a persoa adecuada. Esa foi unha decisión que se tomou basicamente entre dúas persoas, por anos de experiencia, por idade, etcétera. E entre as dúas, pois, hubo que escoller unha. Non vamos a entrar no término persoal, efectivamente, pero a decisión había que tomar e tiña que ser unha persoa. E esa persoa, pois, é a que hoxe en día. E repito, ninguén ten máis desexo de reforzar o cadro persoal que nós mesmos, pero as tramitacións son lentas. Ten a palabra, concelleiro. Bueno, vou comezar a falar do tema dos auxiliares. O 1 de xullo deste ano, cando remataron o contrato os auxiliares que tiñamos, cinco auxiliares que tiñamos contratados, a Xunta de Galicia non tiña xente nin na lista de 2019, nin na lista de 2018, nin Bueno, nas dúas listas que son as que tiña activas. Non tiña xente, acabáronse. Me chamaron a todo o mundo, e non tiña máis xente. Nos chamaban. Chamábamoslle e dicíanos, mira, non temos a nadie. Facede, nos quedábamos en pelota total, non tiñamos por onde salir. A decisión foi renovarlles para darlle un servicio ao concello que nese momento necesitaba. A plaza de oficial xa comentou o alcalde, a persoa que está agora non pode optar a plaza do oficial, pero está na xefatura da Policía Local porque é bueno, decisión da alcaldía, como marca a lei, é decisión da alcaldía. É sen dúbida a persoa con maior experiencia e con un bo, con, bueno, coas mellores cualidades para exercer esa xefatura. E non o digo eu, que o din os seus compañeiros que están traballando con el porque eu son unha persona que falo moito con eles, e, bueno, é o que me din, é o que me din. Velar pola seguridade, que falaba vostede, señor Durán. Sen dúbida, velamos pola súa seguridade, sen dúbida. Desde o primeiro momento velamos pola súa seguridade ao feito de cando nos demos de conta de que lle faltaba un vehículo sen mampara, non dubidamos en alugarlle un. En alugarlle un á espera de que chegara este novo, que tamén supoño que polos trámites COVID foi a cousa máis lenta. Bueno, tamén quería aclararlle a concelleira do BNG de que eu estaba falando de medios materiais, para nada estaba falando de medios persoais. Sei de sobra que esta plantilla da Policía Local chegou a 13 persoas ou incluso 14 Sei no moi ben, sei a historia da Policía Local. Fun entrando máis ou menos, incluso eu estive traballando alí de auxiliar, os xentes comentábame como estaban antes e como están agora. E bueno, non teño nada máis que dicir. Moitas gracias. Ten a palabra o Partido Popular. Yo en ningún momento he personalizado nada en contra del jefe la persona que ejerce la jefatura de la policía local. Yo no he dicho nada sobre él. Sinceramente, son ustedes los que están dando a entender que hay una cierta animadversión. Es potestad de la alcaldía cuando se produce la jubilación escoger entre lo que pueda escoger. Y bueno, cada uno después tendrá su criterio de profesionalidad, titulación, cursos, lo que sea. Pero es su libertad. Yo ahí puedo compartirlo o no, pero no voy a nunca decir, nunca he dicho que la elección no sea legal. Creo que nadie lo ha dicho aquí. Ustedes están defendiendo una legalidad que nadie ha puesto en cuestión. Sí que lo que defendemos es la ilegalidad, o lo que ponemos de manifiesto, es la ilegalidad de no haber convocado a la plaza. Aún ahora no nos han dicho el por qué no lo han hecho. Entonces, cuando alguien te dice en noviembre, hace 10 meses, que sí que estamos en plazo, que somos conscientes y que vamos a hacerlo, y no lo hacen, pues tendrán ustedes que entender que ya te empiezas a hacer posibilidades de todo tipo. Y entre ellas, pues, ¿por qué no? Pues a lo mejor están esperando algo que nosotros no sabemos. Porque por un tema administrativo no es. Si hay voluntad, un tema administrativo no es. Porque mire, se han producido renovaciones de los auxiliares en el año 2019, en diciembre y en enero del 2020. Aún no había COVID, ¿eh? Porque a ustedes tenían la bolita mágica que sabían que iba a haber COVID. Oiga, no estamos, hay gente, hay auxiliares de policía que tienen un contrato ya más de 12 meses. Los hay, ¿eh? Entonces, no me voy a decir, el COVID puede ser Es fabuloso el argumento de la alcaldía que nos dice, oye, pues el mismo argumento, en diciembre del 2019 y en enero del 2020 ustedes han renovado los y el COVID no existía. En enero de 2020, en febrero y en marzo el COVID no existía y ustedes podían haber solicitado la plaza de policía local. Nosotros lo único que estamos diciendo es que ustedes cumplan con lo que han firmado. Hemos firmado un convenio con la Academia Gallega que nos compromete a ciertas cosas. Es cierto que si no lo hubiéramos firmado, pues oye, el trámite sería distinto. Tenemos que hacer nosotros, crear la bolsa, las condiciones. Firmamos algo para cumplirlo, pero yo. Somos conscientes de que tenemos que hacerlo, ¿no? Pero lo manifestó en noviembre. Supongo que son conscientes ustedes y yo, a ver si me entiende, soy consciente y conocedor también de que cuando se compró el coche hubo quien dijo que no cumplía las normas. Que se primó otra serie de factores que son libres de primarlo. Es cierto que, oye, cumplen los requisitos básicos. Alguien también dijo que no cumplía ciertas cosas que ahora se muestran necesarias. Es algo que podríamos decir, ¿no? Que alguien se equivocó o priorizó factores que no son determinantes. Esto es así. No pasa nada. Pero cuando estamos en un municipio escaso donde los recursos son limitados y donde siempre carecemos, cuando se toman decisiones uno se equivoca. Lo menos que tiene que hacer es, y lo menos que hay que hacer es cumplir la norma. Cuando además estamos hablando de algo, yo creo que importante y fundamental en la administración local, que es la policía y la seguridad. Y oiga, no sé cuáles son los argumentos, pero todas las explicaciones que me han dado, estoy esperando la primera que sea fiable. Con lo que al final pues te lleva a pensar cosas que yo no quiero pensar. No dudo de la honorabilidad de nadie. Después de 2 años, ustedes no han solicitado todavía la convocatoria de la plaza. Dígame por qué. No me diga con la excusa del tema burocrático. Vea, hasta le hago yo el expediente un día. Vámonos de vueltas cuando además, vuelvo a decir, usted se comprometió que antes del plazo lo tenía. Lo dijo usted, y lo dijo aquí. Y es su credibilidad. Usted mismo. Pues no diga que no está y que, oiga, ¿cómo no vamos a reprobarlo? Si ustedes se comprometen en algo en el pleno, que es algo lo más importante que debe ocurrir en la vida municipal del ayuntamiento. Y después ustedes lo que dicen aquí no lo hacen. ¿Qué nos queda? Decirles que, oiga, reprobarlos porque no cumplen su palabra. No cumplen los acuerdos que firman. No cumplen ni la legalidad. Oiga. Y le vuelvo a decir que no somos, es decir, reconocemos el trabajo que han hecho, reconocemos que, oiga, a veces incluso hacen cosas que más esfuerzos de que mejor hay que exigirles. Pero bueno, ellos cobran por realizar ese trabajo y es su función, su profesionalidad, y han elegido libremente realizar esas cosas. Pero tampoco no les vamos a decir, porque todos sabemos que hay turnos donde no cumplimos normativa. Hay muchas más cosas en las que no cumplimos normativa. Y no vamos a hacerlo porque, oiga, entendemos las circunstancias, pero sí, cosas que ya son fundamentales como, oiga, la plaza, no te la pueden sacar y convocar si no te la. Creo que antes dixen que dentro do convenio non se pode solicitar a plaza oficial. Creo que dixen claramente. Temos que sacar o proceso selectivo que non se fai nun día. Nós non. Nin o secretario nin o interventor, o mellor vostede sí. Pero bueno, e insisto no do coche híbrido. Naquel momento non tiñamos no orzamento ningunha partida, existía a posibilidade de acoller o fondo de compensación ambiental que permitía esa compra e existía unha plataforma de compra centralizada do Estado onde o compramos que consideraba que ese era un coche válido para a policía. Habría que ver quen decidiu meter entonces un coche híbrido na policía desas características na plataforma de contratación do Estado. Pero bueno. Votos a favor da moción. Votos en contra. Abstencións. Non se aproba a moción con 6 votos en contra, 5 a favor e 3 abstencións. Pasamos ao punto 9 do orden do día, que é unha moción do Grupo Municipal do PP relativa á instalación de casetas nos xardíns. Ten a palabra o voceiro do Partido Popular. Bien, aunque realmente el sentido de la moción ya está fuera de tiempo, porque realmente el tiempo nos ha superado en los plazos. Y cuando se presentó era algo que para nosotros es importante. Nosotros lo que queremos poner de manifiesto es el montaje de forma reiterada de unas casetas en el paseo principal de los jardines de nuestro municipio. Un convenio que supongo que será el mismo que se hace siempre, de forma reiterada, donde se le deja un espacio público a una persona para que después se decida alquilarlo, a quien mejor quiere ver, donde el ayuntamiento se reserva el uso, creo que de alguna de ellas, pero que sí que lo que creo que es sobre todo más significativo en las circunstancias actuales en las que vivimos del COVID, creo que como apoyo al comercio local, todo lo contrario. Ya la gente estaba en las circunstancias donde salir a la calle costaba mucho esfuerzo y mucho ánimo, donde encima gastar el dinero cuando todo el mundo te está diciendo que hay que ser cauto y prudente en el gasto de los recursos que se tienen y donde encima incumplimos las medidas de seguridad que ponemos, es curioso. Yo creo que como poco es curioso. Por ello, entendiendo que las circunstancias en las que estábamos no era lo apropiado para hacer y hacer donde se hizo y las circunstancias en las que se hizo, por eso, bueno, solicitamos la reprobación tanto del alcalde como de la concejala de Turismo por alentar esta actividad que va en contra de la promoción de lo que nosotros entendemos el comercio de nuestro concello, así como permitir la instalación en un espacio donde existen otros, donde podría haberse hecho, emblemático y sobre todo lo que realmente no cumpliría las medidas de seguridad, como no cumplió para su uso y disfrute, porque Ten a palabra a concelleira do. Vamos a ver, esta feira de verán, que non sei se chamaba así, pero bueno, máis popularmente coñecida como as casetas do xardín, pois nós a verdad tamén tuvemos bastantes queixas, tuvemos queixas de veciños, sobre todo pola súa situación, que estaba na parte máis amplia da Alameda e que é moi utilizada pois por moitos veciños que teñen a costume pois de sentarse alí e de pasear por esa zona. Tamén tuvemos queixas pola distancia de seguridade, que debido ao tema do COVID pois non se cumpría, sobre todo cando había o mellor picos de moitos clientes que accedían ao que eran as casetas. Por parte do comercio, pois xe nos fixeron chegar a queixa de que lle parecía un período moi longo de ocupación ou de celebración deste tipo de feiras e que non completaba pois a oferta comercial do noso concello, non? Que non aportaba ou non completaba esa oferta comercial. O que xe nos chama a atención é que, por exemplo, na exposición de motivos, o PP fala sobre pedir explicación sobre o custo, sobre se supuso algún ingreso para o concello, pero en cambio tamén nos chama a atención que cando chegamos ao acordo que nos somete a votación, pois o mismo de sempre. Reprobación tanto do alcalde como a concelleira de Turismo e Comercio. E volvo a repetir o que xa dixemos na outra moción. Nós non compartimos esta práctica política que non conduce en realidade a resolver o que son os problemas ao que aos veciños. Ao mesmo tempo, está claro que cun goberno do Partido Popular, cun goberno do BNG, esta actividade non se iba a celebrar da mesma maneira, eso está clarísimo. Pero poñer aquí que é para alentar con unha actividade que vai contra a promoción do comercio, bueno, pois nos parece un pouco exaxerado que ese sexa o acordo que neste momento nós temos que votar e que votar. Gracias, señor. A palabra a portavoz do Goberno. Bueno, pois nós realmente non o vemos do mismo xeito. Vemos que é unha forma de dinamizar a vila, non só o comercio, senón tamén o sector hosteleiro, e ter actividades que movan un pouco pois, a que a xente visite o noso concello. Moitas veces, incluso, o feito de que haxa comercios e variados fai que a xente non saia fóra a comprar outras cousas, se quede no seu propio concello e ademais, pois ao non ter que salir fóra non pique comprando fóra do mesmo, non? Tamén o feito de atraer a xente a vir a un concello, pois fai que esa xente se poida mover entre os establecementos comerciais e hosteleiros da propia vila. Esa é unha das razóns pola que este tipo de actividades, de feiras, se fan non solamente en A Pobra, sino en calquera punto deste país, de Galicia, de España, pois é bastante usual, non? E de feito, pois son actividades que moven pois un número máis ou menos importante de xente que evidentemente sempre ten unha repercusión no sector económico da vila. Esa é a razón, con maior ou menor fortuna, pola que facemos. Dentro de o convenio que temos, pois, a idea é non solamente que haxa hasta 4 casetas, non sempre se enche, para o comercio local, que é totalmente gratuito para o comercio local, e ademais, pois, nos permite durante o Nadal traer casetas totalmente gratuitas para todo o comercio da Pobra que queira utilizalas, non? Bueno, é unha maneira pola que optamos de dinamizar un pouco o concello, sempre facendo non sei se co visto bo, pero sempre informando a todo o comercio e as asociacións desa existencia. Non temos unha reivindicación en contra realmente importante, pode haber algún comentario no sentido que dixo a voceira do Partido Popular de que podía, oh, perdón, do BNG, pois de que algunha persoa que pasea polo xardín pode pensar, bueno, pode estar incómoda polo tema dos espazos, o tuvemos en conta. A primeira feira ocupou as casetas prácticamente todo o paseo e o que fixemos foi pois retrasala, non, hasta paso de peóns que vai polo que sale o liceo, polo tanto queda toda esa zona totalmente aberta, de maneira que a maioría da xente se senta neses bancos, porque de algunha maneira forman parte das terrazas, non, da zona. Tamén sei que a hostelería local pois, lle parece unha actividade interesante. E, bueno, sempre podemos estar abertos a cambios, non? Pero sempre se fai con ese interese de dinamizar, de crear unha expectativa de paseo pola nosa vila, de atraer a visitantes e ademais de que a xente do mesmo concello non teña que sair fora a comprar, porque unha vez que saes a na cidade a comprar, a onde sea, pois gastas normalmente en outras cousas. Deste xeito, pois, te invitan a quedarte e seguir mercando no teu concello. Son puntos de vista. Evidentemente, nós estamos totalmente en contra desta reprobación. Aparte, nos parece neste sentido bastante inxusta, bueno, en xeral todas, non? Pero en concreto esta, pero bueno, é unha visión que ten o Partido Popular e pois aquí estamos para debatila. Ten a palabra o voceiro do Partido Popular. Es curioso la forma de dinamizar el comercio de un municipio cuando las circunstancias económicas son de contracción y lo que le metemos es una competencia gratuita. Es curioso la visión. Yo, oye, cada uno, es, como usted bien decía, todo es opinable, todo es, cada uno tiene su propuesta y lo que. Es curioso que el planteamiento sea ese y que nos estemos convirtiendo esto en algo crónico durante 5 meses al año, 4 o 3, entre todas las campañas que ustedes hacen. Creo que al comercio de la Puebla no le viene bien estas cosas. Y la prueba está que las casetas, las 3 o 4 casetas que quedan a disposición del comercio local, cada vez tienen menos ocupación por el comercio local. Creo que ese es uno de los problemas, al menos nosotros el que vemos. Después hay lo que te transmite la gente. Creo que hay ubicaciones, si ustedes quieren hacer una campaña, una feria de Nadal, de verano, creo que hay ubicaciones más importantes, más interesantes. Creo que disponer de un espacio público como es el paseo principal de la Alameda, de forma gratuita, cederlo de forma gratuita, yo creo que es incluso una responsabilidad, no sé si una responsabilidad, pero sí que es un trato discriminatorio con todos los puestos que le cobramos cuando vienen a hacer mercado toda la semana. Vienen todos los meses, todas las semanas, todos los años y lo han pasado muy mal. Muchas veces nos acordamos de ello. Y permitimos que otra gente venga y no, el convenio que yo he visto es gratuito. No. As casetas non remiten a nós, veñen 14 casetas para cobrar. Pero el ayuntamiento ellos no nos paga nada por utilizar el espacio. Nin nós pagamos por esas casetas. Perdona, pero nosotros por utilizar un espacio público a otra gente que viene a vender sus productos le cobran. Esa es la diferencia. Pero aquí no. No, es una gran... No, sí entiendo que usted lo decir, pero es que además este señor después se dedica a alquilar sus espacios a terceras personas y él hace su negocio. No, sí, vuelvo a decir, es que es un negocio y hace bien. Y le vuelvo a decir que me parece muy bien que su justificación es que le cedemos esto gratuitamente porque después nos deja un espacio, también es su explicación. No, vamos a ver, espacio público usted podrá cobrarlo como el otro, si no podrá ubicarlo usted donde quiera, puede ubicar un espacio de costas como es el jardín y que usted no puede repercutir, y si repercute, tiene que pasárselo a costas, pero puede ponerlo en otro sitio donde sí puede repercutir o cambiarlo, porque después, a mayores, mire usted, ustedes mismos señalizaron una distancia que incumplían. Es que ustedes mismos hacen una cosa e incumplen la norma. Ya fuera del tema comercial, que podemos discrepar, y discrepamos en muchas cosas, así me entiende. El tema de seguridad, y ustedes echen a la gente del sitio, que era, no sé si es, pero sí que era donde paseaba la inmensa mayoría de los vecinos de la Puebla durante tantas semanas y meses, no es justo. Y sobre todo en una situación especial como la de esta, donde ustedes mismos, lo vuelvo a decir, ponen normas de seguridad que son imposibles de cumplir. No se puede mantener una distancia de 2 metros, un espacio de 2 metros y medio. O la gente no se sienta o la gente no anda. Luego, no puede ser. Es que ustedes mismos lo incumplen. Entonces, nosotros no decimos que no se hagan campañas, que no se mejore, que se conciencie, que se trate de que la gente gaste dinero. Incluso sea un polo de atracción de que venga personas de todo nuestro entorno a comprar productos. También somos conscientes de que cuando se hacen cosas de estas de forma reiterada y vemos el resultado, cada año es el que es. Y que tenemos que ser conscientes de la repercusión, tanto económica como social, que esto tiene. Y si le añadimos a las circunstancias en las que vivimos, las medidas higiénico-sanitarias o de seguridad que la propia administración las incumpla, pues es grave. Es grave. La palabra por todo de A por todo o Goberno.. Repetite que non é certo que fora gratuito, porque nós a cambio temos hasta 14 casetas en Nadal, totalmente gratuitas, bueno, entre comillas, porque cedimos ese espacio. Por outro lado, estamos nunha actividade aire libre, sí, cando el público pasa unha experiencia totalmente comercial e moito menos espazo no paseo ou incluso na plaza de Abastos. Vamos, en xeral, pois non houbo nunca unha situación onde houbera moita xente exposta, ou polo menos non teño coñecemento. Con respecto a pois aquí no Concello, non sei a secretaria de alcaldía se ao mellor non mo comentou, pero non teño constancia de que viñeran a queixarse. Sí, o primeiro ano polo tema do espacio dos bancos, pero non temos constancia real de que houbera queixas este ano. Realmente non temos esa constancia e sorprendeume, de feito, a súa moción en concreto por este tema. Hai 5 anos nos chegamos aquí a gobernar este concello e nos encontramos que había unha actividade que nós, ademais, mantivemos, que foi a Feira Mariñeira. O Concello da Pobra pagaba hasta 5.000 euros, pagaba, non é que non lle pagara, é que o Concello da Pobra pagaba a unha empresa para realizar unha feira dun día, e eu recordo que a cantidad era elevadísima. Nós nunca pagamos para facer a nivel da feira mariñeira, nós non pagamos. O Concello da Pobra non paga absolutamente nada. Ao revés, aos feirantes se comprometen a realizar certo tipo de actividades, evidentemente non se lle cobra o chan, non? Pero porque é unha actividade de dinamización comercial, do que se pretende é que sexa un atractivo para que a xente veña ao noso concello, disfrute, coñeza o noso concello, queira volver, evidentemente, e ademais, perdón, ademais, pois poida consumir tanto no comercio como na hostelería. Neste caso, a idea é semellante, é unha actividade comercial que, por certo, ese sector, o sector dos feirantes, non? E das feiras, é un sector que non serán da Pobra, pero son xente que merece tamén seguir traballando, non? É un sector que tamén tivo un parón económico importantísimo e do que se trata era unha simbiosis, non? Eu, personalmente, as persoas que estiveron na Pobra, da Pobra alí ubicadas, pois se sorprenden de que non haxa máis interese, porque ao mellor non se sabe hasta que punto pode ser rentable. Dicir, a veces descoñecer ou ter un pouco de medo leva pois a non aproveitar este tipo bueno, de solucións ou de propostas. Este ano, ademais, incluímos un escaparate donde puideron poñer os seus produtos distintos establecementos do concello e penso que participaron máis de 10 establecementos poñendo os seus produtos á vista no Xardín da Pobra, pois, un escaparate que puido coñecer pois todo o mundo. Por aí van as cousas, non? Queremos pois traballar nese sentido, todo é mellorable, pero desde logo o facemos coa mellor das intencións e sempre coa idea de dinamizar. Estamos totalmente en desacordo coa visión que ten o Partido Popular, tamén da que ten o BNG, e creemos que son apostas que hai que continuar e evidentemente mellorar, evidentemente, si é posible, e estamos abertos a mellorar. Ten a palabra por portavoz do Partido Popular. Mire, yo creo que las intenciones son las que son. Yo supongo que cuando se tiene intenciones todas en principio son buenas. Todas tienen el objetivo claro, pero la realidad es la que es. Creo que llevan ustedes haciendo esto 4 años, puede ser el quinto o cuarto, no, ahora mismo no lo sé de memoria. Sí que es cierto que los primeros años el comercio, que tenía comercios de Pobra participó y claro, los que probaron no repitieron. Sí, repitieron todos hasta este año. Por tema COVID no repitió, y vino otro que sí, Manolo. No repitieron todos, digo yo que sí. No repitieron todos, sí. Que sí, Manolo, hasta ahora los que estuvieron repitieron menos este año. Vale. Y te los nombro luego si quieres. No, si algunos también los conozco yo. Pero sí que lo que sí es cierto es que yo creo que las circunstancias en las de este año. Ni la ubicación, ni las circunstancias, y que no cumplimos las medidas de seguridad es tan obvio como que no cumplen lo que vosotros ponéis. Exigís a la gente 2 metros, si hay más o menos afluencia de gente, no lo sé. Pero sí que es cierto que hay que guardar una distancia de seguridad. Es de la persona que está dentro del mostrador. El mostrador ya es metro y algo. Si viene, y Oh, perdona. Un metro, es desde la persona que está dentro, como en el mercadillo. Claro, en el mercadillo se hizo lo mismo. Claro, tú tienes que mantener una distancia de seguridad de metro y Desde medio. la persona que está en el mostrador tiene como un metro por delante. Sí, está muy bien. No, de verdad. Pero dos personas que se encuentran por la calle tienen que mantener una distancia de seguridad de metro y medio. ¿Sí o no? Digo yo. Vosotros marcáis 2 metros, lo marcáis vosotros mismos, y la distancia, perdona, y la distancia que hay desde el mostrador hasta el banco es la que es que físicamente es lo que es. No, hombre, Que esto es lo el que banco es. no habría un problema. Otra cosa es que la gente pase No. Con el banco tienes los 2 metros. Y si alguien quiere andar, es imposible cumplir las normas. Y que nosotros fomentemos esa historia. En las circunstancias que estamos, tanto comercialmente, que ahí podemos discrepar o no estaremos de acuerdo en muchas cosas, como en otras muchas cosas. Pero creo que en las circunstancias en las que se ha vivido esta sociedad, donde lo más importante es mantener una distancia de seguridad y que nosotros hagamos una instalación donde, por un lado, hacemos competencia a nuestro comercio, pero encima no hacemos que se cumpla la normativa de seguridad, ¿cómo no? Bueno, tú lo ves que no, a mí, oye, yo veo que sí, a mí hay gente en comercios que me lo han dicho que sí. A ver. Siempre. Non sei. Pois é, pois es que se cajón. Pero, No, es que no sé, es que haces, no, perdona, yo no digo que no haya libertad de poner 33, no hay libertad de poner 33, y las hay. Sí, es que esto, pero bueno, eso. Procedemos entón á votación. Votos a favor da moción. Votos en contra. Abstencións. Non se aproba con 6 votos. Pasamos ao punto número 10, que é unha moción tamén do Partido Popular, unha emenda relativa a no, sí, efectivamente. Sí, perdón, eso. Se pasa. Sí. Reparto de emendas. Nos quedan mocións moi importantes, que tengo la. Sí. Ten a palabra o portavoz. Bueno, bueno, sí, non sei quen habla primeiro. Es que nunca me acuerdo. No, primeiro, no, cada poñente no seu turno e La presentó en su turno y después se vota a enmienda y después se vota el acuerdo, emendado o no. Pero ahora defende toda a moción. Sí. A ver, ¿no? Bueno, si queres falar de emenda, pode falar. Bueno, o que traemos es una moción donde creo que es evidente que el cambio poblacional que ha sufrido nuestro municipio en ciertas zonas ocasiona que haya unas grandes diferencias en el censo de votantes en las distintas mesas electorales, donde hay mesas de 200 y pico personas, como la del museo, y hay otras mesas de 900 y pico, como la de Polideportivo de Venecia. Por eso entendemos que, oye, con tiempo, antes de las siguientes elecciones, que no sabemos cuándo serán, pero creo que es algo que debemos acometer tanto para mejorar la fluidez y de las personas que quieren ejercer su derecho al voto, como el trabajo de las personas que están tanto haciendo en la mesa como los apoderados, lo que debemos es realizar, lo que proponemos es que se realice un estudio por parte del ayuntamiento donde se vean aquellos cambios de distribución que son algo importantes, en algunos ya son tan llamativos como lo de Venecia, el Polideportivo y el propio Concello, y que, bueno, y aparte de esa historia, pues proponer, una vez hecho ese estudio, proponer al organismo competente que lleve a cabo una nueva distribución de los colegios electorales para que este reparto sea más equitativo y hacerlo público para que la gente sea conocedora y consciente de ello. Creo que además debíamos, otra sugerencia que no está aquí es la escuela de la angustia, en vez de diferenciar por calles. No son cosas que ves cuando estás allí, es decir, creo que sería más fácil hacerlo como se hace en Fernando Varela y diferenciar por la inicial de los apellidos, porque se ocurre mucha gente que llega a un sitio y no sabe es otro, y hay cosas que realmente es más fácil de discernir que otras. Moi. minuto 30, o mismo que traeu o Partido Popular. Medimos ahora os tempos, que van. Home, ás 23:57. Sí, pero non chegamos á moción importante. Vamos a ver, a nós nos parece unha moción bastante acaída, sobre todo porque, bueno, vimos uns meses donde pasamos varios procesos electorais e creo que é evidente as eivas que aquí se especifican e se exponen, non? O que sería, entendemos que nos acordos do Partido Popular donde é a distribución dos votantes, porque si hai mesas que teñen moita diferencia de número de votantes que hai, e nós presentamos unha emenda porque nos parece que pois sería importante tamén engadir, solicitar ao organismo competente a reubicación da mesa electoral do Polideportivo para a Casa de Cultura Raquel Soler e o estudo do traslado da mesa da Ribeiriña a outro local máis accesible para estas persoas votantes. Bueno, xa se comprobou nestas últimas eleccións que hubo cambio debido ao tema do COVID da mesa do Polideportivo para a Casa de Raquel Soler, que a nós nos pareceu moitísimo mellor, máis cómoda tanto para os votantes como para as persoas que participaban no proceso electoral, e no caso da Ribeiriña, pois si vemos que temos bastantes queixas de veciños, sobre todo polo tema da accesibilidade, de que é bastante complicado a accesibilidade, sobre todo para, bueno, persoas determinadas, con maiores, etcétera. Polo tanto, presentamos esta emenda para a súa entrada. De acordo. Por parte do Goberno estamos de acordo tanto coa moción como coa emenda en principio, nos parecen oportunas. Máis? Nada, nosotros nos ofrecimos un sitio donde ubicarlas porque creo que lo que hay que hacer es un estudio para ello. Podemos la diferencia que desdoblarla en dos, habrá que ver dónde, qué locales son factibles para hacerlo. Pero sí que es cierto que hay mejor ubicación que el polideportivo en la casa de Raquel Soler, pero sí que creo que tampoco no podemos seguir manteniendo esa mesa con el número de votantes que se tiene. Algo máis? Votos a favor da moción. Apróbase por una... No, perdón. Votos a favor da inclusión da emenda. E votos a favor da moción emendada. Por unanimidade, levantamos a sesión. Bueno, a primeira. Ah.